Tua a Tun leh zuan ngai kua hun itna pian dang lua sa, ang lai tawi siang tu le zua aw chi. Hei bang se na zu bang mom lai, ngaihkhua tua a chi bang hon khoi. Kung tung leng vai thu hon hong a, lungkham mal bang dah he hon ne. Tun le zuan ngai khua hon tuan a, bon khan lou sul bang hon khual na. An bang itna pian dang lua sa, ang lai tawi siam tu le zua aw chi. Sim leitung a mi bang piang teng, tun le zua min sia lou om dia. Tuang lam ka si khel chiangin baw, tun le zua aw mal bang tou ve. Tun le zuan ngai khua hon tuan a, bon khan lou sul bang hon khual na. An bang itna pian dang lua sa, ang lai tawi siam tu le zua aw chi. Sim leitung a mi bang piang teng, tun le zua min sia lou om dia. Tuang lam ka si khel chiangin baw, tun le zua aw mal bang kou ve. Tun le zuan ngai khua hon tuan a, bon khan lou sul bang hon khual na. An bang itna pian dang lua sa, ang lai tawi siam tu le zua aw chi. Toupa sungah na lungkim hi. Bang sungah bang ka amah thang zong Toupa kipak hi. Seng bang kun mah hong tung zaw, lungkia in na maw kei ni. Bangbang i hon thei a, a tuak khempeuh amah theilou omlou. Kei ding amah thei a. Lungkim dek a zui dan si bik ka om. Ka chai na ding, ka gim na ding, ka hong ni o te lem. Hon nu e, amah theihna, na zing a om zaw ding. Pa sungah na lungkim hi. Bang sungah bang ka amah thang zong Toupa kipak hi. Bang teng batu mah hong tung zaw, lungkia in na maw kei ni. Bangbang i hon thei a, a tuak khempeuh amah theilou omlou. Taimang bang ngeilou, lungkham taka ding hangin, lungkham lou, Toupa ah ka nuam hi. Toupa sungah ka lungdei. Toupa sungah bang ka amah thangzawng. Toupa ah kipak hi. Ya, a suang mah kei dia. Lungkia in om aw kei ni. Bang bang i a hon thei a, Toupa khempeuh amah theilou omlou. Bang bang i a hon thei a, amah khempeuh amah theilou omlou. Bangin na pian. Pa Enchin Khanlian, pa ki-awhsakna, Moute leh Lily. Special number, Miss Vungngailun. Thugenna leh thumsakna, Reverend M Zalian Guite, Director, Ministries, EBC. Papa la phuahsakna, Miss Vungngailun. Pute hun, inntek hun, special number, unau teng. Gennop neite mipi lam apan. Special number, Miss Vungngailun. Kipahthugenna, Enchinthang. Latel, aman honpi ka kipak hi, biakna la, number 209. Hun khakna leh ankuang latna, Upa N Vialkhanthang, chi ahi. Tuni i program hi 11 leh a kim, chi mahleh hang 12 leh minute 15 lam hong ging suk ta. I pat mai ngai ta di hi a. Tu zingkal in a 11 leh kim chu baih deuh di chih thu hong om leh, kei mimal tak a damdawi inn lam phakna di hong om. Huai lam a va om kha nilou in hong zekai kha. Kei ziak a zekai leh hi a, inntekte mahmah leng hon ngaihdam uh ka ngen a, huan a paikhawm mipite mah in leng na hon ngaihdam uh ka hon ngen ahi. Huan a patna thumna Upa T S Chamkhanthang bialtu ahi a, bial upa ahi a. Amah hi innsung vai ah tu takin a Silchar a om ahi a, i program tuni a hong tel theilou ding dan in a om a. Huan a khuangpu Upa Timothy Ginkhansuan kha melmu in om thei kei a, buaina dang om hi maithei. Amah hong lou ahihleh, a lemchang pachin om a, program vuaksuak lou di dan in om a. Kipahhuai sa maban program pan di dan in i kisa dia, tuni a hiai a Upa N Thawnkhozam te nupa Nu Chin, a kiten uh kum 64 melmuhna, kipahpihna, Pathian tunga kipahthugenna. Amah a bangin leng hiai taksa damtak a hon mu ahih chiangin a, chi a innsung mi tu leh tate'n program a gel uh zang thei dia i om ziakin Pathian tungah kipahthu i gen masa. Hiai hun uap ding a hon chial khawm uh u leh nau, innkuan mite, innsak innkhang hong paikhawm sate tengteng, na vek un a inntekte sikin a Jesu Khrist min in chibai kon buk ahi. Pathian in hon vualzawl chiat hen. I thum di. Itna hehpihna dim ka Pa uh Pathian, tangtawn a hing gige hun leh nite nang a, ka pu ka pate uh om ma, leitung leh khovel na bawlkhiak ma leng ka omna uh, ka tenna uh nang na na hih ziakin na tung kipahthu kon gen uh ahi. Ka si zel ua, ka mang zel ua, ka hinkhuate bang uh ka sut ua, tangthou bangin ka beisak uh. Ahihlai in dam, hiai leitung luah dinga hamphatna non piak a, a dam lai, a hing laite, kam kisang theite, a paikhawm theite'n tuni'n hiai inntekte program, kiten kum 64 chinna leh taksa damnate ziaka kipahthugenna nangmah tunga program zang dinga ana gel uh hi buai thei tampi a om chih ka thei ua, ka za ua. Himahleh Toupa, a tamzaw thamte hiai program kigel uap thei dinga hon pi khawmin, tu hunin Toupa na hon panpih a, na tung kipahthu kon gen uh ahi. Koumau kipahtawi hilou a, Koumau teng kithuahkhawm hilou a, nangmah toh kithuahkhawmna manpha, na min kilohna, na mel kilatna, na aw ka zakna uh ahih theihna dingin, hiai program a bul apan a tawp tanpha, kuitung taka na mit tunna banga hon saipih a, hon zatpih dingin kong thum ahi. Tan nei tuamtuamte leh kisakkholhna tuamtuam omte khempeuh leng, a kua a kua dinga leh lungkimhuai ahi a, ka hih ding tak uh hih ka hih dan uleh, hiai kan hihtheih neilou khop a, lungsim leh taksa toh kipak tak leh lungkim taka zou thei dingin kamau hon pi in. Hong tel dinga ka lamet uh taksa hatlouhna ziak bang, buaina dang ziaka tunia ka lak ua hong tel theilou, hiai lam hon galdot a om uleh, amaute leng na khamuanna ka ngetsak uh ahi. Hun nuam tak tawldam tak chiatin zatpih inla, tunia thusia lasia, lungkham mangbatna leh hiai program hihbuai dia hon delh thuah haksatna bangmah omlou a, ka zat theihna ding ua na khut a hong kikemsak in. Hondamtu na Tapa Jesu Khrist min kong thum hi. Amen. Late, Aw Pathian tanga hon panpih, chih i hi sim phial kualna a, siam takin hou i ding mai di hia le. Sawtpi tu di chia maw. Ding ni. Ma chiang ka lamet uh. Huihpi vuahpi nuai a pitna. Tangtawn a ka inn uh. Na mangtutphah lim nuai bel in. Na mi siangte mit uh. Na khut in hon pi hon kai in. Ka bit ding uh Toupa. Gam nuai tang bang kikhun ma in. Leitung khiak ma in. Pathian hi chia tangtawn apan. Tangtawn tulmawh na hi. Nang dingin kum sang tampi zong. Mitphiat kal a ching lou. Tuma tunung kou ka chih uh. Nang tu na chi gige. Hun in chiau tuipi luang bangin. Mihingte taimang hi. Zan a mang zingkal a bei bang. Mihingte ngilh in om. Aw Pathian, tanga hon panpih. Ma chiang ka lamet uh. Damsung teng hon chingpa hi in. Tangtawn a ka inn uh. Tunon chiat di le. A phatna laisak tungtawn in Toupan thupina tang hen. Amen. Vaidawnna thugen, chi ahi a, Upa Enchin Khanlian kon i pia hi. Hello. Ole. Tuni February ni 10, 2026 in Pa Upa N Thawnkhozam leh Nu Niangzachin kitenna 64 chinna leh Pathian kianga kipahthu genna program hun bangtan hiam paisa bawl a om, tuni'n a taka hon pi tunga hon zangsaktu i biak Pa Pathian kiangah kipahthu gen masa ahi. Tunia hiai a Pa Zam, ka Pa Zam, Thawnkhozam leh ka Nu Niangzachin kitenna, Niangzachin kitenna kum 64 chinna toh, amah damlouhna hong damkhia Pathian vualzawlna toh, tu leh tate'n kipahpihna a bawl uh zang thei dinga tunia a gamla a nai a hong paikhawm a, hiai taka program bawl a om bangbang hong sukbuchinsak, hong sukbuchinpih dinga hong paikhawmte tengteng a masa in i Toupa Jesu Khrist min in a chibai buk in a kon na vaidawn ahi. Ole, tuni in hiai a Pa Zamte hi kum 64 a kiten nung uh chinna lawm thei a Pathian vualzawlna a tanna uh hi thupi i sa. Hiai bang lunggulhna, hiai bang Pathian kiang kipahthu genna, gen nuam, sa nuam, bawl nuam a, tu leh tate'n hichibang program hon bawl uh hi naute tungah leng kipahthu ka hon gen ahi. Tuni in hiai a program zang dia hong pai conductor hitaleh, hiai a thugenna leh thumsakna hon neihsak ding Reverend M Zaliante hitaleh, hiai a hun tan neite tengteng ban leng a dinmun luah thei a na hong paikhawm ziak un noute tungah leng kipahthu ka hon gen a. Tunia hichibang hun manphatak zang thei a i omte hi, hiai khovel buaina sih theih man theihna lakah Pathian in hiai tan a hon domkang hi thupi i sa a, a thakthak in a Pathian kiang kipahthu gen in leh, tunia hiai a hong paikhawmte u leh naute a kuapeuh a thak a hon vaidawn in kipahthu gen kawm in hiai tan ka hon gen di, kipahthu gen ka kipak e. Inntek pu, inntek pa, Pa Zam damlou a sawtpi om, hong hiai dan bang a hong om di kisa hetlou ahi a. Hong damkhia. Inntek nu bang leh kuamah ngaihsak lou a, zan bangzah hiam, ni bangzah hiam i chia om dide khong a hong om in chin. Damlou dan khong kinei. Sih mai di a chiam ni gen leng a di dan omlou. Hilele Pathian hehpihna in a hong dam ua, hong kiban kai ua, tu Christmas kum thak chih khong bang a, a mel uh biakin sung a kimu mawk in chin. Upate bang leh nuamsa uh hi dingin, Pa Zam biakin hong kai, Pa Zam biakin thei lai, biakin kaina chang hon thei ahi, chi un chin. Group photo bang kilakpih kei ua. Tuni'n a hiai program hong om mawk zomah a, hihchi mahmah ka sa hi. Huchilou hileh, a selam gen ngial hilehang, a hong tu ding, tunia thumsakna thugenna hun zang tu di kha a hong tu di chih khong i maimah di. Hitheilou te leh chu i khosakna khovel ah maw. Hilele Pathian in a hiai bang hun zang khiukheu thei te om kipahhuai mahmah. I program ah pa ki-awhsakna chi ahi a. Moute leh Lily chih ahi a. Special number Miss Vungngailun chih bang hi a. Hiai a a kisakkholh dan tak ua hun hon zang dingin amau i sam a. Miss Vungngailun hong ding masa di hi maithei ahi omdan. Huai a kha hichia a banban a kha, a na nung a masa di kha hong kizom mai di dan uh ahi dia. A kisakkholhna bangbang uh zang dingin a hun i pia hi. Van deih hon tawi chih la kon sa di. Gen khol kha khol kei a, hong kisunzom kha ahihman in a. Tua dan a hong kiging kha thei i om a leh, kisuanglah kei mai lehang la, a hun zang hi mai ding. Phut lui bel hilou ahi a maw. Ana hih thei om zenzen leh chih thu ahi a. Special number, Miss Vungngailun Maina hon sunzom di dan ahi. Maina. Mipi lam apan chi ahi a. Gen nop, hih nop neite, chi dan in sim le maw. Khatvei hun nei lai di dan in kingaihtuah dia. Damsawtna in ka hi, bang ei ta. Damsawtna in ka hih lungkim ding a, ka hotdamna leng ka musak di, chih bang. Upat nung in leng gah lailai ding ua, tuipai keikei in a hing dipdip ding uh, chih bang. Sam laibu ah i mu a. Pathian biakin huang sung a kisuan singte kha tua bang a khang lian uhi, a chi a. Huaiziakin a, tuni'n a, hichibang hun zang thei hi a, khatvei mawngmawng, inntekpu, inntekpi te zar in a, kikou khawm leh uthuai zaw. Pastor pa hon i piak mai in maw. Amen na hon chi di ua. Upa Thawnkhozam leh Nu Niangzachin tungtawnin Pathian thupina tang hen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Hat sung teng uh singtang khawng ah saptuam ana pumpuak ua. Khotang bang leng ana pumpuak ua. Lamka zang tun nung in leng dot pen, makai pen, a tung masa pen hi gige. Tu ban leh hat deuh ngial hileh, biakin khawng bang leh midang mah hong tungtung lai di. Kei zaw ka kum a tam ta, tam vei leh ka na kikhawm tel a, chih hetlou hi lai ahi a. Huai kha thupi mahmah mai ua. Pathian tung kipahthugenna, thumsakna, huan a thugenna hun zang dingin a, heutupa Reverend M Zalian Guite, Director of Ministries, EBC ahi. Ale, kipahhuai ka sa, tuni bang ziak a kei tang kha kei diam chih kei leh kei leh ka kidong sek a. Paulian in a khatvei hon phone a, ka nu leh pa a tanchin thei sau pen nang hi ding ahi, a chi ua, a chi a. Deihsakna piakin ka om pha, kipahhuai ka sa. 1989 kum in a Behiang ah ka pu, tua i pastor pension ta, Pastor G Khankham, headmaster a om lai in a, nau ka nei dek uh, nong huh ngai di hi. Huai lam hong om lechin chia, Lamka lam a sikul kai om lai kha huai lam a ka va pai a. Pawl 10 zou lou ka hi a huai in a. Huai lam a va om suk in a, June kha a hong hih tak in a, a sikul pu khat a tawp leh pawl 10 zou lou pi khawng in a, sikul pu in ka pang kha a. Paulian chiang leh tel pha hi din ka gingta. A sikul naupang in ka nei kha a. Lam bang kha mangngilh phial ka hi a. A unau ka sim chia tel kha nawn lou ahi a. Tuni a ka muh leh, amah kha huai lai a a thumang pen a kinei leh hi. Kei theihna dan in a, maw. Huai lai a kha Zamzachin kha neu lai ahi a. Amah kha nursery sim in chin, chin nang fail, chin a fuh, chin a ne, poisa nai teuh lou, ahi huai lai khawng maw. Fail khawng va leh fuh sa lai ahi. Ka kitheihna dan uh ahi. A tanute, Lun leh Zaniangte pasalte thian hi maithei ka hi. A tanute pasal neihna lam a leh poimoh hi dan hi veng aw. Huaite gel thian hi kha maithei ka hi. Chih kha. Huai zawhna chu tom a tom mengmeng khawng ahih ziakin a, maw. Ahi a. Huai chiangin a, i thu, i hun kha pai zungzung ahih ziakin a, neuchik a thei sau di hon ngaihtuah ahih dungzui in a tuate hon gen sau zek leng. Behiang kha, 1989 kum in ka lut a. A lamdang mahmah chu nau nei di va huh dia kisa hi napi in a, ka tun ni zing in a, luidung hoh di, ngabeng di khote kisa soso ua, kei leh ka va tel a, luidung ka tun tak a ka inveng nu leh thei nawn lou ka hi a. Hamhai gai, maw. Chin a, huai kal in nau ana nei ua, ka pute'n a. Huai nuai a khat a hong piang nawn pen chu, tua ka gang toh, nau ka dom ua. Ana tawi aw chia. Mawk mawk, mek lum kha di chih leh. Hilou, hichin ana tawi di chih leh. Hichin kong tu dia ka khut kon zan di, huai tung hon koih aw, tang lou in ka na om di, ka chi a. Huai kha, ka kithuahna uh khat ahi. Huai chiangin a, a tanchin nalh mahmah, biakin sunga zuau gen a sawm leh a gen zoh louh khat kon gen dia. Biakin sunga zuau gen sawm in chin. Pastor pan thu gen in amah khuang pua pang hi ve. Lusu in chin. Pastor pan a hun zohna dia thumna nei. Thumna neih leh huai laitak amah khanglou kha. A kim a kiang a te et leh mitsi vek ui chia mi teng lusu gai di sa in chin khuang a khet mawk leh. Kuamah hak tuan lou in chin amah leh khuang khet in halhsak hi din pastor pa et leh thumna nei na hin mitsi in chin amen a chih tak ua. A anga naupang hong pai khat. Bangchi khuang hong khen, ana chih mawngmawng leh. A nu na kul lou leh chin, kuaman thei mawk kei. Biakin sunga zuau gen sawm in chin gen thei lou ahi. Lusu ka poi dan, chu maw. Ken chu, kei a chu kuaman hon dawng lou in chin ken khem zou ka diam a. Thanlon a ka om lai a kha. Sunday school lak lai a lusu kha hi veng aw. Ahihleh, Sunday school pastor pan lai in chin lusu kha. Ahihleh mang nei, ka mang a min thil hon pian chin, ka kianga tu upa pa ang lam a cha ka khut va zan phei kha zenzen hi veng aw. Ka chih chiang a upa pan leh hon en thakthak in chin, ngai taka ken leh ka tong leh ning a, a kham sa dan ahi chin. Ken chu khem zou hi di. Gang in chu khem zou lou. Ken khem zou ka hi. Biakin sunga zuau gen te gang, zuau gen ngei te gang ta ka hi mai du. Ma. A tanchin ka theih sau dan huchi tu ka hi. Behiang khong a saptuam kha kilian lou lou. Dena upa pan a chih bang a kha, a hon pumpuak uh hi mai. Amau chih dandan, a kipai in cha kitawn diamdiam hi mai, hiai ziakin a, manpha mahmah hi. A den in a insunga, i program ngak kawmin ka na tu a, lim kitak khong en kawmin a tanchin khong uh ka na dong a. Kipahhuai ka sak mahmah chu, 1941 kum in a, upa pa a piang a, upa nu kha 1946 kum in a piang a. 1946 kum in a piang a. 1962 kum in a a kiteng ua. 62 kum a kiten ua kipan in tu chiang a kum 64 ahi ta a. Pathian vualzawlna toh, a kal laklak in haksatna, a kal laklak in nuamlou om sek mahleh, haksatna tampi lak ah, chidam ludam in a, a 64 chinna a kiten uh, lawm kha thei om ziak un, kipahhuai ka sa a. Pathian, a pipa Pathian ahi a, amau tung a vualzawlna pepa ahihman in a, thupina tengteng Pathian ka pia hi. Den in a, upa pa kiang a, hon kitengsak kua hi, chih leh, a kitengsaktu bang gen theilou dek ahi a. A kiang a om pen, chih leh hang, ni upa nu, ka ni in a, Goukholian ahi, a chi a, huchih leh, hon theih vang lak tak a nak theih lua ka behpa hi, chi zel the thupa hi. Huchi dan deuh ahi. Kipahhuai ka sa. Kiten kum, kum 64 lopna hun a, thugenna hun, hasotna hun, i chi diam a thumsakna hun zang dia, i kisak lan ka ngaihtuahna, ni bangzah hiam, i Laisiangthou hong kilang a, huai tengteng a vek a gen gaih kon sawm kei dia, himahleh, innkuan a dia leh hasotna dia hi chiang in a, hiai pitek leh putek, hasot in tampi a sukha lawmlawm din ka ngaihtuah kei a, huaiziakin hiai ni amau a dia kiten uh kum 64na ahi kawmkawm in a, a kum un gen ta lehang. Ka gang in a kum 85 ahihna ahi a, ka ni in a kum 80na ahi. Tukum maw. Huchi ahih ziakin, a kemtute'n, tate, tute lam ah hasotna saulou gen lehang, a manpha daw chih ka ngaihtuahna a om ahi. Huai toh kisai ni houlim lehang uthuai ka sak ahi a. Tua dingin a Laisiangthou Ephesate kianga laikhak bung 6-na i chang theih mahmah, naupangte'n leh a by heart uh ahi a. Huai ah thumal thum hiam i la khe dia. Hichi'n a kon sim di. Tate aw, Toupa ah na nute uh leh na pate uh thu mang un, huai lah a dik ngal a. Na nu leh na pa zahtak in, huai tuh thupiak chiamnei masapen ahi. Huai tuh nang adingin a hoih ding a, leitung ah na dam sawt ding hi. Huai chiangin a Paunakte, Paunakte mun khat i sim lai ding. Bung 23-na, Paunak 23-na, 22 ah, nang hon suangtu na pa thu ngaikhia inla, a upat chiangin na nu simmoh ken. 25 ah, na nu leh na pa kipaksak in, nang a hon hingkhetu kipaksak in. Toupa'n a Laisiangthou i sim i tan chiat a din vual hon zawlsak hen. Hiaite laka gen nopnop bangzah hiam i nei dia, tuate en tou lehang chi ahi. Nu leh pa, nu leh pate a upat ahihkeileh a tek ziak ua simmoh hetlou di hi chih Paunak in ana gen chu. Nang hon suang na pa thu ngaikhia in, a chi a. A tek chiang ngaikhe ken leh chi kei a. Pa chu a tek tan a leh, a tek sih tan a leh, pa hi ahih ziakin a thu uh ei mi laka i society sung khawng i dak a i et chiangin a, pate khawng, ei mi khawng a hong upat chiangin a bangmah thulak lou dan a ngaihna dan khat kinei ei aw chih ka ngaihtuahna om a. Huai hilou in a, nu leh pate a upat a tek chiang ua leh simmoh di hilou a. Huai chu a thu ngaihkhiak di hi, chi ahi. Tuma kum 5 khawng paita khawng in a Divisional Superintendent na saptuam in hon semsak ua. Huaite sem a sak leh khang a diang a ka om chiangin a ka nu huai lai in hon dampih lai a. Ka zin dek chiang khawng a ka nu'n a, nang kia di maw, a chi a. Hi, ka chih chiangin a, nang kia hilou in tonpih nei sek lechin hoih di hia, a chi a. Hon muang zou mahmah lou. Aman ka neuchik lai thei in chin, ka hai mahmah lai thei in chin, muanhuai lou ka hih pen a lungsim a kituh den ahih ziak a kha, kei kia zin dia hon muang ngeilou ahi a. A lawh di dan om tuan lou ahi chia, nu, kei kia hi leng leh hi thei di hi, ka hohna lamlam a min heutupa hon chi ahi, ka chi a. Hilele, nu leh pate'n kha, a tate uh kha, hon et chiang ua, itna mit a hon et chiang ua kha, nou kia thawm hau taka, ei kia thawm hau taka i om di, hon phal mahmah lou ana hi ahi, chih kha i mangngilh kei dia. Huaiziakin, i heisuk, i heitong, nu leh pate thuzak a, huai a kalsuan di ka hi, huchi di ka hi, hiai sem dek ka hi, huchi ka hi, chih di hi napi a, kihuchi khalou sek in chin, nu leh pate tawl mahmah uh ahi, chih kha tuni'n a, hiai hun a gen uthuai ka sak khat ahi. Huaiziakin, nu leh pa a upat a tek ziak ua simmoh bawl lou in a, zahtak di ahi, chi ahi. Huan a, a nihna, nu leh pate ngaihdan kup theih ding a, innsung a kong hon di hi. A hat laite kikum zok a, nu leh pate koi zawn hiam a, a khozak louh toh, a khomuh louh toh, chia nutsiat khak in a hinkhua uh thawm hausak ahih ziakin a. Nu leh pate kha, tuni'n a, hiai a, a kiang ua ka tut khawm chiangin a, ka gangbil kha ka ni ahihna tam si mai ve, ka chi a. Maw, thil i gen chiang a kha, za i sak chiang a, a khang lam a pen in ana hilh chian zel hi vo. Huchi leh chu, a zi a bil a pang ei ve, chih ka ngaihtuahna om in chin. Huchi hileh chu, i houlim dek taktak chiang a kha, va paisan kha baihlam mah, taikan khak baihlam mahmah di ei ve, chih ngaihtuahna om a. Huaiziakin, nu leh pate'n ngaihdan a theihsiam masiah uh genpih a, ngaihdan a kuppih phak uh om chu, nu leh pa adia lungmuanna khamuanna hi ahi, chih kha, tuni'n i Laisiangthou simte apan a leh ngaihtuahna hong lang ahi. Nang hon suang, nang hon suangtu na pa thu ngaikhia in, a chi a. Huai chiangin, a upat chiangin na nu musit ken, a chi ahi. Nu leh pate zahtak di, musit lou di ahi, chi ahi. Huan a pasal, nu leh pa simmohte a tangpi in a innsung khawng, pastorte khawng khual zinzin ka hi ua. Mi innsung khawng va gengen theih chu hi khollou na in chin. Hiaite chu a kibawl dan uh, a pasal diklou hi dia, a tapa pau diklou hi dia ve chih theih bang om ei chu. Pasalte'n nu leh pa zahtak lehang, a hong lut thak, ei ziak a hong lut, i zite'n ei zahtak chu zahtak mahmah di uh ahi lai a, huchi khalou tampi ki om in chin. Kipal zut kha sek in, a huchih chiang a, numei i zite hong kivik vanglak chiang a, khouh zoh di nawnlou ahi. Vang gen, khouh zoh di nawnlou ahi. Lawmte khat, tun chu upa bang leh hita. Nidang a, nupa kal thu khat, ka houlimna khat uh a gen nal ka sak mahmah. Zite khawng i guk lai a, pai mengmeng aw, mi'n hon thei kha di, mi'n hon mu man kha di chi. Kisuang lah lua, zum lua hi om tak i nung bang tumtum zawzen na un chin. Kum 3 khawng i inn a hong om chia kin teksak lua un. I nu leh pa bang hon huatsak kha zezen uh ahi chi mah. I gen nop chiang din ka ngaihtuah hi. Pasal in kha nu leh pate a value den a Laisiangthou i sim bang a i kep bitsak kei leh, numeite'n leh tua bang dan a koih kha un i kal kise thei ahi. Tektek kizenlouhna omte kha liahkhuh ding ahi a. Tua dan ahih khak louh chiangin Toupa thangpaihna sawk khak theih, hamse loh tan khak theih ahi. Noah hinkhua ka et chiangin a, Noah kha kizen sak huailou ka sak mahmahna tampi om a. A biktakin a, tuichim hong tun dekin a innkuante bitna di long a sui a, a hih hoih mahmah lai in, lenggah zu, grape zu kham in a hong lum khial a. Huai kha, a hinkhua, aman leh lemthak di hi henla, dam a lemthak di hileh, a ngaihtuahna om dia ka ngaihtuah ahi a. Zahlakhuai takin a zu kham kia hilou in a, a lum khial chi chu. A lum khial a, huai a lup khelh lai in a, a tapa pa Ham, huai chu Kanan pa chi'n a kigen a, Ham in a, a mu a, a pa lum khial. Hilele a lup khelhna a pa va liahkhuh mai lou a, kik nawn a a sanggamte kiang a i pa lum khial ahi, chi a va gen zenzen leh, a sanggamte Sem leh Japhet in a, puan zawng in a, a pa mualphouna et leh en ngamlou in puan in a va khuh a, tangthu a tom in gen ni, puan in a va khuh a. Noah a hong khanlawh takin a, kipahhuai na e chia zoh mai awm tak ahih lai a, amah lam ki en hetlou leh hi kawm di ahi diam a i chi a. Hilele Toupa'n Laisiangthou a sinsak nop om hi di. A hong khanlawh takin a, Ham a hamsiat a, Sem leh Japhet sikha om di ahi, chi a gen a. Huai chiangin a Sem leh Japhet a vualzawl a, na sikha un a Ham om di hi, chi a gen a. Huai kha ka ngaihtuah thakthak chiang a, a bang chia Noah in zu kham a, a zu kham ziak a mualpho, kham dah lei ve leh, lum khial dah lei ve leh, huai chiangin a tapa pa Ham leh huai mu di mawng a va pai lel hilou a, bang chia va huchi hamsiat tawitawi tel. Hilele, hiai zawn a i theih dia hoih mahmah chu, hiai zawn a Laisiangthou sim in, nang hon suang na pa thu ngaikhia inla, a upat chiangin na nu musit ken, a chi. Muhsithuai khopin tekin, hat nawn keiin, khoza keiin, na vak kei le uleh, Toupan pate, nute a koihte chu Toupa amau lam a pang ahi. Huaite khengkhe di om ngeingei lou hi ahih ziakin, hat nawn kei le uleh, Toupan Laisiangthou in a gen, Laisiangthou a gen chu, nang hon suangtu na pa, nang hon suangtu na nu kipaksak inla, a thu ngaikhia in, chih ziakin amau zumzel khalou a, i hihtheihna tan a leh zumzel khalou a, a mualphouna uh mualphou sawnsawn a i koih khak zenzen leh, Toupa thangpaihna i tung a tung thei di hita, hi ei ta ve maw, chih hon ngaihtuahsak ahi. Huan a, Ephesa laibu i simna ah a gen chu nih a om a, huai chu nu leh pa thu man di. Thumang kichi kha bangchin na khe di uam a? Thuman, obedience, thumanna kichi a kilehna ah hichi'n a kihilhchian a. Thumang kichi chu mahni deihdan tawpsan a, midang deihna a zui dia kimanna chu thumanna ahi. A chiang diam a? Ei ngaihdan pen nusia a, ei ngaihdan pen tawpsan a, midang ngaihdan a va kituklut a, huai ngaihdan zui dia kimanna chu thumanna ahi, chi ahi. Huai chiangin a, i thuman theih, nu leh pa thumang i hih theihna din chu, koi mun peuh a om ta lehang leh, i nu leh pate hon muh phak louhna, zak phak louhna, theih phak louhna mun ah i om chiang a leh, i ngaihtuahna om di chu, a hoihlou khat, i nu leh pate hon awihlou khat, a deihlou khat sep theihna di mun a i om chiang a leh, hiai chu ka nu'n a deihdan hilou, hiai chu ka pa'n a deihdan hilou, chih i theih chiang a, huai chiang, huai chu thumanna hi ahi. Huaite theilou a i ngeingaih kei khak zenzen leh, thumang kihi theilou di. A kiang ua i om sung chauh a, a deihdan uh sem a, a kiang ua i om louh chiang a, huaite sem khalou hileh chu thumang kihi theilou di. Thumang, thumanna chu amau omlouhna mun a amau deihdan sepkhiakna chu thumanna hi ahi. Huaiziakin na nu leh na pa thumang in kichi chu a omlouhna mun ua na om chiang a leh a deihdan ua na om di uh, huai chu thumanna hi ahi. Khatna. A nihna gen chu zahtak a chi a. Nu leh pate zahtak i chih chiang, a kiang ua i om chiang a ling popop din, a khe va len popop di maw, hilou. A khen chiang a, chiamnuih khat, hon hehkhalh vek uh, chi maw. Hehkhalh chih om thei taktak a maw? I tate i awilouhna, i taima amau, huai di thei un a kisuanlahna uh toh maigum a hong lut un, ei bang hon ngeh pah un, a nu bang sal pah uh ahi, chi maw. Huaiziak a zahtakna i chih chu huai hilou in a, i diklouhna hong kigen chiangin, i dikna zenpi a diklou bang a hong kigen khakna om chiangin leh, i nu leh pate'n theisiam lou ahi chih, huai hun a hehtak a i dawn sang a, nu aw, pa aw, hiai dan, hichi dan hi ahi, chih chu kizahtakna hi ahi. Huaiziakin nu leh pa zahtak chu tate'n i mohpuak ahi a. Huaiziakin nu leh pate i zahtak gen tak lou a, i pahtawi di hi ahi. Hiai kha kua ta ahia, chih a hong kigen chiang a, kei ta ahi, chih ngam huai di khop ahi di, huai kha poimoh mahmah hi ahi. Huaiziakin, tuni a i Laisiangthou sim apan a i gen nop, i kihasot nop chu, nu leh pate chu tuni a i zahtak di, a upat ziak ua i simmoh i nuaisiah hetlouh di hi ahi. Huan a, a thu i man di, huan a i zahtak di hi. Huai chiangin a, mou toh kisai gen kai tou lehang, moute'n tekte it a duat di ahi. Tek leh mou kal a kigen chiang a, Laisiangthou a kigen mun mahmah. Pa Zamte vanglai a, chi lehang, Pa Zamte vang. Behiang a ka om lai un a, Ruthi tanchin a drama hon hihpih ua. drama, a Laisiangthou pansan in ka gelh ua. Hiai a tute leh bangzah hiam film star om dua hi. Huai lai a kha inntekpa, Chinthang, koi om diam a, amah bang leh film star khat ahi. Ruthi a kigen sek, tek leh mou kal a kigen chiang Ruthi a kigen sek ahi. Huai chu Ruth a kipiak zohna pen maw, a innsung a dia a kipiakna leh inn kik nawn lou di ahihna leh a tekpi a itna kha tangthu a a kigen mangmoh hi ahi. Huaiziakin a tek kem kha moute'n vualzawlna ahi chih i mangngilh ngeilouh dia deihhuai ka sak ahi. Huai ahih khak louh chiangin a, i kal a hong om khak chia buaihuaipi. Hichi'n ngaihtuah lehang, i ngaihtuah khelh ngeingei lou di, mou, bang a, tek omna a mou a va kuante bangin i ngaihtuahna om dia deihhuai ka sak mahmah chu. Amau a tekte a om ziak ua i pasal di om ahi chih pen tomchikin ngaihtuah lehang leh, amau ziak a hong om ahi ve chih pen ngaihtuah lehang, ithuai lou theilou du ahi, i pasal i it leh. Huaiziakin a, ei mou a va lutte chu a tanu uh hi a, tekte a dia a lawm uh hi in a, a khen chiangin a, a counselor uh. Amaute makaihtu, sinsaktu, a pattahtu in pang thei lehang manpha mahmah di hi, chi ahi. Mi chu i kibang vek kei a, mou thu i gen a, tekte bang leh khenkhat chu kephakpi leh om hi maithei maw. Ken nupi gilou ka chih khat kon gen zenzen di. Nupi gilou ka sak mahmah. A mi chu non dongdong khol kei di ua. Khualzin zin ka hi, zin ka tunna tam tam ahi. Nop a nopna mun a leh tung, nop louhna mun a leh ka tunna tam ahi. Nikum masa lam a i thupi, a bang a Pathian limsakna chih a kigen lai a, tehkhinna thu a ka gen khat bang chu, ka khualzinna limsak a ka om louh thu ka gen om ve. Kong tung di chih leh mikhual ka nei uh chi, a ban a te'n a kong tung di chih leh mikhual ka nei uh chi zel. Thumveina tan a leh mikhual ka nei uh, hichi leh tunna kimu lou di ve chi'n. Inn khat a chu lut phei gulgul in phaitambul a ka van ngai in, phaitambul lam apan a hong tung di ka hi, chih ka hilh thou hi chu. Hon limsak lou khiak dan uh chu, a vai hong tung un chin, hong kisil sau un chin, an hon thuk un, an i ne ta du chi tuan lou lai uh chu. Ei chih leh ei gilkial di chet chet pai phei gomgom in, a ankuang uh va um in, va nek mai ngai maw, limsak lou a om kha nuam lou hi chu. Mun tuamtuam ah khual kizin in chin, mi chi tuamtuam leh kituak kha hi. Huchihna ah nupi khenkhat tek, mi tek zezen ta gilou ka sak mahmahte chu hichi dan ahi ve. A lutna innsung ah tu leh nei zezen ta uh chu. Hilele a innsung mi dan uh kigen nuam himhim lou. Mi om hi tel ve aw, lungkhamhuai ka sak dan maw. A tek sih ta na leh mou hi lailai di ta na om tel chihte kha hehpihhuai uh ka sak hi chu. Ki inntek sak di, a hong lut thak mou leh a inntek di, i inntek vek di, i innsung a inntek vek di, kuamah a tuam omlou dan a i om din, a khem a tak i kikup di ahih lai a, huchi kha lou sek. Huai chiangin a, tekte kha thudon khak a omlouh chiang a, mou pen bangin, amau toh kisai a va houpih a, hiai hichi leh, huchi leh, bang a chi dia, chihte khong i va hih houlimpih a, amau a dia lawm i hih leh, mou hoih hih haksat chi lou ka sak mahmah, a tekte bang va lim bawl leh, kipak mahmah, nuamsa mahmah uh hi ve aw. Huaiziakin mou hoih hih theihna dia poimoh ahi. Huaiziakin na innsung a dingin a, ka thu zohna dingin a, na innsung a dingin a, nou nupa, kum 64, na nupa hinkhua uh zang khawm ta, na ta na tute uh toh om khawm na hih dungzui un a, na innsung a din vualzawlna hi un. Hichi'n gen lehang, upa lamte bangin, i hat lai ni i gengen chiang a, khen chiang a, mi'n kham nuam mahmah uh ahi. Huaiziak a houlim di bang leh, a tulai zaw deuh, i va bat kei tak leh leh, a neu lai uh i genpihpih chiang a maw, ei lawi kha kiphat khialkhial e ve. Na nau uh a lian ta ngei e chih chiang a, lian mah ve, a lungsim khankhel a, a bangtan kikhankhel uh leh a. Ei lawi kha a himhim tua nidang a i pipute'n dawi ana lau uh kha a pha theilou e chu. Tutan a leh kipaih theilou e chu. Na nau uh a mel hoih ngei va chi zenzen leh, hoih bang na in chin dam theilou ahi chi hi. Min hoih a sak leh hoih hi mai voi. Maw. Huaiziak a en kha, min hoih hon chihpih chiang a hamsia khat toh ana gawm khawm vet tak i ve. Huai kha vualzawlna dal ahi chi ka hi a. Na nau uh hoih ngei, ken leh hoih sa kei ve, ka kipak e, hoih non sakpih a, chi mai de. Na mel, na kicheina, na puante na hoih ngei, chi leh la lungkim tak a i ten pawt hi ngal. Na puante na hoih ngei, hoih kei ve aw. A hoihlouhna di khat a demna di zong. Min na puante na hoih kei e chi leh la, nang a leh bang ahi tuam a, chi di chu hi thou zel. Huaiziakin a, innsung a di'n a, nou na om uh kha, paupau kei leu chin leh, vualzawlna hi na hih ziak un, nou ziakin, na tate uh, na tute uh, lungmuang di'n a, bangchi'n ka hih thei di aw chih, Toupa khe bul a, na zil ua, na tekhin khua uh, na zat uh, vualzawlna hih theihna di'n. Hawm leh sai ah, vaisaina, ahihkeileh vaihawmna kong bangkim ah, innten louten khosak ngaihtuahnate khawng ah, Pathian in hon ompih leh chih deihhuai i sa hi ahi. Huaiziakin, vualzawlna na hih uh, nou nupa, na koppihte tuak ua dia, kum 62, elou, 64 sung, na tangthu uh, gensak di hileh, i photna lamlam na gen di uh om din ka ngaihtuah. Maw, na hehna uh gen di hileh leh, na gen di uh tam mahmah din ka ngaihtuah. Hileh leh, na kipahna uh gen di hileh leh, na gen di tam mahmah din ka ngaihtuah. Na nupa hinkhua uh, maw. Huchi ahih ziakin a, na kitenna thuchiam uh, tu khawng a zat di hi. Phing, phing in ana chi uh hia. Huai a, 1962 kum a, pastorte leh saptuamte mai a, Pathian mai a, na thuchiam lak uh kha, tu khawng a na zat di uh hi. Bangchi zat di ta, na chi sim uh hia. Huai thuchiam bang. I nih a, i nih a, i nuntak khawm sung teng, deih thoh leh, it tawntung ding leh. I DS luite, Behiang a i om lai a i DS te uh khat, hong zin a, zite tanchin hon gen khat ka theih gige om in chin. I zite khawng, i kitenpih tung lai a a mel uh hoih sim na in chin. Ta thum leh li hon neih chiang ua, Bangladesh a bang ua. Oh, Bangladesh bang gawp ta na kei ua, na nupa ua, maw. Hileh leh, na thuchiam ua chu, i nih a i nuntak khawm sung teng, deih thoh leh, it tawntung ding, a chih ziakin Bangladesh bang leh leh, it tawntung di hi. Bangladesh chih, na theih nop uleh, me pen thak leu chin. North East kha hiai a om in chin, huai a teh tuah kal a kawi lili a om in chin, hoih nawnlou uh ahi chihna kha, siam taka genna ahi chu. Bangladesh a bang uh, chih leh chu, a teh tuah kal a kawi lili a om in chin, hoih nawnlou uh ahi chi. Huai chiang a, aman a gen, tua i genna ban a, thuchiam a bang om a leh. A nuam a leh, a haksa a leh. Chidamna leh, chinat zawngkhalna a leh, ka it tawntung di, kichi a. Pathian mai a kikhutsuih na hih dungzui un. Chinat zawngkhalna, tua sang a zawngkhal zawkna, a hong om tak leh leh, na thuchiam uh, huai hun tia, letkip di, huai kha, poimoh mahmah hi. Huaiziak a, tu na hat nawnlouh chiang ua, kizen kisa tuahlou, nou leh la bang hi tuanlou. Na koppih pen kizen sa lou, a nang leh la huai tung a leh hipi lou. Na hih chiang a huaite hun a zat di hi. Ken innsung thu ka gen chiang a ka lungsim hong kilang sek chu, i kholui lam tanchin khawng ua, ken huai lai khawng a pastor na ka sem di chih thei zenzen lou ka hih chiang a, tangthu tampi ka thei om in chin, mi kina khawngte khawng. Pasal khat in a zi vuah in chin, ei veng lamte hi. Ei veng lamte pasal khat in a zi vua in chin, a zi leh kap in chin, a kah kawm a hong hang in chin, kei min hon bulh zual ta leng, Zalian. A pasal kha kei dan in hon gen zual ta leng. A zi kha kap kawm a hang hang in chin a tawp a ek Zalian. A pasal kha ek sa. Huai ken va za kha. Ka zak chiang ka nuihsa lou mahmah chu. Ek pasalte ek va chih, chih ka ngaihtuah chiang ka nuihsa. A ziak chu amah ek zi ahih chiang a maw. A pasal ek ahihleh, a zi pen ek zi hi'n chin thupi tuan lou hi chu. Kinai uh sa lou mahmah ka hih chiang a, ka nuihza hi chu. Aw, a chi nu'n theisiam leh chu a chih lou di dan. Huaiziak a nupa i chih thulim i kisak louhna zahzah a ei leh gamla lou chih ka na hi ve. Maw, huaiziakin huai na hinkhua ua tuabang hun a hong tun chiangin leh na kitenna thuchiam uh na zat ding uhi. Innsung a poimoh penpen chu itna ahi. Itna in thil tengteng huap zou ahi. Itna in thil tengteng huap zou ahi. Huai chiangin a, innsung a poimoh mahmah chu kingaihniamna ahi a. Huai chiangin a, innsung a dia poimoh, innsung nuam omna dia a poimoh mahmah chu muanhuaina ahi a. Huai chiangin a, chihtakna, hiai teng li innsung, hiai teng li pansan a innsung kilam chu nuam ahi. Itna a om kei a, kingaihniamna a om kei a, muanhuaina a om kei a, chihtakna a om louh chiangin, i gamtat tengteng nuam lou, kimuanmohna ngen a om kha thei. Hiai ziakin, itna in thil tengteng tunkhawm ahih ziakin, tuni'n a, i pasal, ahihkeileh innsung mi, nute khawng in a tate uh itna a hon tun zoh dan uh tampi vei mualphousak, tampi vei suhheh kha hilele, huai a heh khit phet chiang ua leh nem taka hon hou a, bawi a hon chi uh itna in a tun khit hita hi. Huai kha tuni'n nute'n a neih uh ahih bangin a, innsung a mimal malte'n leh nei lehang manpha mahmah di ahi. Kingainiam i chih kha, ei ve maw, ken ka thei khial kha hi, ken ka hih khial kha hi chih chu kingaihniamna hi chu. Kingaihniam haksa kisa gou mahmah maw. Ei chu i kingaihniam vanglak chiang a leh a phel khauh lou zel. Hi mah ei, hi mah ei, kei moh vek hi, chih chiang a leh hilou nuam se lua. Hi zel in chin buaihuai pi ahi maw. Huaiziakin kingaihniamna mun tampi a leh nupa kal ka gen chiang ka gen khak sek, ka zohna din kon gen dia. Huai chu, innsung, kingainiam innsung, innkuan khat a om ua. Huai innkuante chu, a nau khat, innsung a tai vialvial thei khat om in, a pa'n innsung a na laisim a na sem in chin, a nu'n innkong a na sem. A leh huai innsung a tai tuahtuah a nau un kha a bawngnawi lui uh hon palbaw kha zenzen chi. Hon palbaw kha zenzen in chin, a pa'n ana mu, "E hei, dena zaw mu mah hi veng, ka tungsang kha kei ahi ve," chi chi ve. A nu innkong a nasem hong lut in chin, a hong lut tak a bawngnawi bua hon mu nawn in chin, "Aw, a tungin a chang a ka koih pah kha kei ahi ve maw," chi in chin, a moh amau kitan vek uh ei voi. A palbaw lah a nau hi ngal maw. A pa'n a muh tak a a pa moh in chin, a nu'n a muh a a nu moh ei chu. Gen di dan dang a hoih a hoih a tam a tam ei voi maw. Tai vialvial na mi thak lou maw, chih dia hoih a hoih ahih lai a, huchi chi lou, kingainiam, a moh zaw kituhna innsung, huai innsung chu innsung dam ahi ve. Huaiziakin itna, huaite tengteng kilamtouhna a tunkhawm di chu itna ahi. Nupa khat a om, chih ka gen kha sek a. Nupa khat a om a, huai nupate chu kingainiam mahmah ahi tuak ua, a niam zaw kituh gige nupa ahi ua, innsung nuam takin a enkol uh ahi. Khatvei, a zi'n puan ana sawp leh a pasal khekol a sawpna a sum ana sawp khawm kha, a pasal in a puan sawp lam a theih takin, "Ka khekol sakhau a ka sum koihna la khia hia?" a chih zenzen leh a pasal in a, huai a chih takin a, a zi'n, "Aw, la khe kha lou," chi'n a puan phona va tai in a, a sakhau a sum a va sawk leh sum ana om mah. Hon tawi in chin a pasal khe bul ah hong pai in, "Aw khai, hon ngaidam aw. Na khekol sakhau na san leh hon kepsak zou lou. Zi hon nei kha na hi, hon ngaidam in," a chi chi. A pasal in leh, "Eh, hilou ve, hilou ve, amah khekol sakhau leh kem zou lou, pasal na neih khak, nang a vangsia hi zaw na hi, hon ngaidam in." Hiaite nupa a dia kinakna di gamla chi sa lua kei chu ken. A chih di dan a nop chit chit toh maw. Kuan sawp di na sakhau nen kei di ua. Chih di a hoihhoih chu. Ngai leh dawnna di om sai voi. Sum na hau mah ve ua, sakhau teng a nusia. Chi leh chu tawp chiang a. Numeite'n chu tampi gen thei din chin pasal pau moh deuh leh pai aw chi duai chu. A chih moh man ua. A pai chiang a sangkil a kan ma ua, a kik du ngaihtuah ta du chu. Huchi ahih ziakin, innsung ah itna omna ah, kingaihniamna om a, kimuantuahna om a, chitak tak a hinkhua hichia paikhawm thei ahi. Huaiziakin, tuni a i kihasot theih chu, innsung a dingin a, hiai nupate, kum 64 kiteng ta, a tate un pasal nei ta bang, tute leh mu ta, huchia Pathian vualzawlna tang ahih ziak un, a dam uh kha, amau hihtheih bangmah nei kei leu leh, zahtak siam in, it siam in, duat siam lehang, vualzawlna hi uh ahi. Amau i bawlkhelh leh, amau i ngaihsak kei leh, ham in a, a tuahkhak bangbang tuahkhak a, nu leh pa mualphosakte chu ham bang a hamsia tuahkhak thei ahi. Huaiziakin na nu leh na pa nuamsa, nang ziak a nuamsa ahi uleh, na ma a vang dia. Nang ziak a nuamsa hi kei uleh, nang adia hamsia hi kha thei ahi. Toupan hanthawnna thu saulou i gen theihte i tan chiat a din vual hon zawlsak hen. A hat lua nawn kei ua. Hichi'n a thumna. Hichi'n a thumna kon nei diam. Tangtawn Pathian, Pathian hing leh siangthou. Upa Thawnkhozam leh Niangzachin, nangmah zak, nangmah theihpih, na saptuamte theihpih a, a kikhutsuih nung uh, kum 64 na kepna venna tangin, a kalin khitui luan zungzungna, a kalin damlouh hitanna, haksatna chi tuamtuamte om mahleh, Pa Pathian na hoihna, na kepna tangin, tun a kiten nung uh kum 64-na, na hehpihna vualzawlna toh mu thei a, chidam ludamna toh tuni a program a tukhe thei a na vualzawlna tan uh ka kipak mahmah ua, na kiang a kipahthu ka gen uhi. Nupa om napi, mi tampite, a sul uh hon a omlou a, tasuan tusuan di gen a omlou ahih lai un amau a sul uh hon sak a, na vualzawlna ta leh tute pia a, tuni a innkuan phungching a na khosak sak a na kep ziakin leh kipakin na kiang a kipahthu ka gen uhi. Toupa, a taksa kum uh, kum 80 bang, kum 85 bang a pha ta ua Toupa, thupi ka sa uh, na hehpihna kum tang uh ahi ka chi ua, amau ziakin thupina leh pahtawina nang kon pia uhi. Toupa, hiai chiang hun ka sa nai kei ua, kum 90, kum 100 a damin, innsung a din vualzawlna, innsung a din kipahna hi lailai leu chih deih ka hih man un, amaute a din chidam ludamnate, na vaknate, mavannate ka ngetsak ua, amau a din na kiang ah ka thum uhi. Lei hoih lei pha siksak inla, chidam ludamna pia inla, a ngaihtuahna lungtang uh chim deuhdeuh, fel deuhdeuh din a Toupa nang ompih in makaih lechin la, a ta a tute a dia vualzawlna nak a hih theihna ding ua, a lungsim ua om thil hoihte genkhia a, a lungsim ngaihtuahna ua a tu a tate uh tunga tung dia a deihte uh genkhe thei, sakhe thei ding a Toupa na hehpihna vualzawlna na tansak ding ngenin na kiang ah ka thum uhi. A tenna inn ding ua na piak hiai innsung ah lungmuang khamuang takin omsak inla, huihsia vuahsia, guta lata, kangmei patau leh siattheihna chi tuamtuam hi lengte lak akipanin a kem inla, hiai inn a chidamna inn uh, nupa innkhua ki-it taka tuni chiang na tonpih bang a, a damsung nite uh ki-it taka a zatbeina inn uh, Huchiin a vualzawlna tanna inn uh a hih theihna dingin, nang tenpih, luahpih, khosakpih lechin chi'n leh, Toupa na kiangah ka hong thum uh ahi. Huchiin, amaute chu, tuni chiangchiang a na vualzawlna hi chia, a taten pahtawina, a kiten uh kum 64na, pahtawina a piak bangbang ua. Tuni mah leh Toupa, nang thupina hon pe kawm a, amaute ziak a nang pahtawina kon piak zel theihna ding un, a dam kumkhua uh sawtsak in, vualzawl in, ompih tawntung lechin chi'n, na kiangah ka hong thum uh ahi. Taksa tungah hatlouhna neuhneuh om leh leh Toupa, nang muvanlaite bang a hatna thaksak thei, nang kia na hih manin, hehpihtakin a hatna uh thaksak in, vualzawl in, ompih in chi'n, na kiangah ka thum uh ahi. Upa Thawnkhawzam leh Niangzachin, Toupa hon ton kum 64 a kiton a hon tonpih pan, hon ompih in hon veng zel hen la, a melna tung a vaksak in lungmuanna hon pia hen. Na damsung uh om laite kipak taka zang a, kuitung taka a min thupina ding, ta leh tute a dinga vualzawlna hi dinga kizang tawntung dingin, Pa Pathian hon itna, Tapa Jesu Khrist hon hehpihna leh a Kha Siangthou ompihna leh makaihna nou nupa a hi tawntung ta hen. Amen. Pa la phuahsakna i chi diam a, a pu la phuahsakna i chi zaw diam a, Miss Vungngaihlun hong kisa hen la, tua zoh chiangin pute hun hong kipan dia hi. Ngai un, Toupa hong pai hun di, sun hiam Toupa'n pu a nei a, amah Vialkhothawn ahi a, a sanggamte gam, Jiribam lam a om vek ziak un, amah pu in a inntekpa na nei ahi a. Himahleh, amah leh a tapa pa nasepna West Bengal ah Calcutta khua kiang ah a nupa un a va om a, a om thei kei a. Huai banah ka u a om a. Kei tuni amah dinmun a ding ngai a ka om hi, hoih ka sa mahmah. Ahihhangin Pathian lemgel hi ding a. Ut in ut ta kei leng ka din ngai ahihmanin a, kong ding ding a, gen nop tampi ka lungsim a kisuangtuah net not a hi lele, tampi chu kon gen khe thei khol kei ding a. Hiai ka u te nupa hi a kiten uh, denin gen ta, 62 kum pi ahi a, kei 55 piang ka hi a, 62 kum 7 ka phat ta. A tanu upa pen uh Manzoning leh ka u, hiai a, ka u Niangzachin u nu tap tanu Manngaihching kha sikul kai kawmkawm in ka don a. An ka bawp ahi a, tegel hoihtak a ka etkol ahi a, Ningpi, Manzaning bel a kiteisak deuh a diam a ka bawp chiang ban a ut lou hun bang om a. Hi lele, a nau pen, Manngaihching in chu ka an mawp bang a duh a, huchia. Neu chu khing a, school Lungchin khawng a va kai khia ka om chiangin, ka pai kik chiangin a hong ngai mahmah a, ka kiang a om den ua. Ahihleh, ka u kha, a bul lam leh kik zual leng. Den a gen dan in a, amah kia ka dot a leh, kum 78 a chi a, huai dan hi leh chu kum 60 a pasal nei di nei ve ka chi a. Hi lele den a, heutupa na genna, 80 chung thei dan in a gen leh, huai dik din ka gingta. A ziak chu ka u hon omlou san ka upa toh kum 10, amah 77 a pha, kei kum 70 zal lam zekin kum lui in a ka pha. Kum 7 a ka u toh kikhia. Hiai ka u Chin pen kha, kum 3 vel a kikhek tou diudeu ka hi ua, ka unau piang kha. Huchi in a, ka u Chin kha, 81 bek pha di hi chi ka hisap na hi a. Nu leh pa te'n ana gelh khol kei ua. Kei pian kum, Neruma ka pu in deih, hoihtak a sepaih pan lai a, a diary book a record na ka muh khelkhel ziakin a, kum 55 kum a piang chih ka thei khia. Huchia naupang chik ka sak lai uh, ka inn ua om, ka u, tegel ka u khat pen, upa pen hat lou, damlou gige ahi na, ka neu kipan a damlou den. Ka u Chin in pasal hong neih mawk chiangin, a changin ka nu an suk lai bang, nawi tep kawmin a suk, ka va sukpih hun bang a om a. Huchi dan a, khasiathuai tak a, ana ki om, hi lele, Pathian vualzawlna dong uh ka sa pen mah ka u Thawlkhazam hi'n, ka u Chin hi leh, a chihtakna uh, a kuhkalna uh, haksatna tuamtuam, innsung a lungnoplouhna tuamtuam a piang lai in leh, kiptakin a kilen ua. Kikhen hetlou khenkhat, i khanglui ngeina dante hi leh, hong hichi uh, huaite'n na sungte'n na pute'n hong hichi uh chi a, kikhen theihna dop dinmun a om khak lai un leh, huaite suak, mual suak in a, ana kiteng suak ua. Vualzawlna ta leh nau bang leh, Lily Chin Sawm Ching kha tawpna hi a, pasal khat leh numei khat maw. A dam kei ua, giat dam maw hi di pasal. Pasal tuak. Nih dam lou maw leh. Numei li leh pasal li dam lai ua. Tuni'n a, thu tampi gen di chi leng gen di tam lou mahmah dia, zuan a gen tam kei ning in. Hiai, u damlou kha, 85 Dena, heutupa Zalian a gen 89 mah hong om pum ahihleh, 87 deuh, 88 a deuh a, damlou in, a lungam lualua mai. Ahihleh nat dan kha mak lua ahih chiang a, ken ka thei tawp a, ka don nung a hih theilou chiang a Lamka ensak. Phai a ka va etsak chiang ua, a bil khuang chung a, a gu kisat tuahte keu gawp ta hi, chi uh. Bangbang hiam hong pia uh phatuam mahmah lou ahih chiang a. Ahihleh, muhsinna hiam bang hiam a zat hi di lou in, dam ut mahmah hi din ka gingta. Beihang hausanu Vungkhoching in Nepali siampupa kithoihsak in, bum lengleng, nang na hoihlou ziak hilou, bum lengleng zong tuah khak thei a, hoihlou thei ahi a chih leh lunggulh dek maw ka hi chu. Ahihleh ken zong ka u kiang a, nang Pasian gingta lou maw, vangam kai ut lou maw, kithoihna sawm ka chih leh ka khou zou a. Ahihleh lungam chia lualua mai, lungam hi mai, an ne theilou, tui dawn theilou a om. Ahihleh glucose khong khai zel, lungam damdawi khong pe zel hi chiang a, a dan hong om deuh. Huchiin a, a tawpna bangchidan a deuh, thumna ka neih. A glucose khai kawm in a lupna kiang a ka ding a, ka thum a. Huai a, tuni tan in om lai diam ka thei nawn kei, damdawi leh kikhen ding a. Gesek kichi chin gilpi damdawi. Himalayan Drugs Company tuni tan a om a leh gilpi na nei na om leh, ne leu chin phatuam mai. Huai kha ka neksak uleh hong pha maw ka hi chu lamdang tak a. Hong dam chiang a lamdang sa in, phai a specialist doctor te sa siam zaw kei leh khang ka chi a. Huchi dan in a hong om a. Huai kal lak a Ngalzang a om lai un a hernia a ngoi tawh a chil a lut ti chihte kha hong nei kha nawn a. Huchi dan om zeuhzeuh in om a, huai nung, tua dam a, Beihang ka om in hong, a innkuan un hong zui suk ua chi mai ni. Ahihleh ka na kithuah toutou a, huai apan in a Lamka kithuah tou in. Lamka khong ka tun nung in hong halh uh ka chih leh, Delhi a damlou ka va kietkol lai in a, ana puk sia, heart stroke dan hiam leh bang hiam leh huai ka thei chiang nawnlou ka hi tel a. Huchiin hong buai chiangin, sihsual a om, hong dam khe nawn hetlou di ka sak kha, hong dam nawn a. Huchibang kal a U Thozam hong damlouh ban a, U Chin leh gari peuh in phu khat thei chu, huai ban a amah zong kipuk, sih khong in a ban khong sih, tutan in a kithuah lai a. Huchi dan a na khosa tou kha, tutan a dam uh kha, amau tung ban a tate, a tate, a tute, a tanu mei hi leh a tapasalte hi leh, a lungsim ua a nu leh pa zahtakna uh, itna uh ahi chih, kol zouna uh ahi chih ka muh in a. Ka kipak a, a sum a pai. Hih zou leh lu kei leu leh duat zou mah amah un ka thei a. A makpate uh, a tanute uh pasalte leh, a zite uh a thuap zou a, ahi, a chih dandan uh zui helhel uh hi a ka theih ziakin kipahhuai ka sa pen mah. A tapate, a zi, a tate un a, a nu a pate duat zou mahmah uh ka sak ziakin kipahthu ka gen a, ka u te nupa sik leh tang in, ka tute ka tate in a, a nu leh pa a itna uh thupi ka sak ziakin ka kipahthu amau tungah ka tun a. Huai teng ban thu tampi gen lai leng dik nawnlou de chiang a. Damlou hitan, Kisikhop den. Sawt i 2008 apan damlou den ka hihna, ka sanggamte hong ngai mahmah, hong it mahmah, sam na pi un bangmah hong hih theih uh om taktak lou ahihna, nang naupang penpen, a neu penpen, tua na i chih chia kha, sih mai, sihsan mai di dan khop a hon sun lai un, tutan ka dam a, amau tung thu gen kha thei dia ka om ziakin ka kipak a, hilele ka u non om lou san a, ka tu ka tate lak ah gen leh sak ding om ta leh, u leh u lou kei ka din maimah ngai di hiam aw chih ka ngaihtuah chiang na ka sa thei lua. Hilele, Pathian lemgel chu ei sel thei vual hilou ahihna, i tan hial lan. Ka lawinu leh dam thei hetlou ahi a, tu nong ut mahmah, ka tapa pan a ka thilpiak di hong tawi hen la, ka lawinu omlou chia ka tapa pa toh kong puan, thangsuah puan kon silhsak di kum 64 tan kiteng chih tel. Chih dan in a ei 50 leh ching nailou 40 khong kiching. Huai tan i dam suak lou dia kithei lou ei chiang a. Amau hampha uh ka sa, thangsuah puan ka silhsak ding a. Huai zoh chiang a ka lawinu in a, a nu pau a, a lupna kiang khong a nek theih, a nek chichinna di uh chih a kuang, vessel nih lim, hoih mahmah, a pia, amah hong tel theilou ahihna, huai leh kon pe di ua, huchi ka hun ka zou di, ka kipak. Ka zoh bawl rengna ka u pi kang a om hia, ka u om kei mahleh ka u pi kang a dam lai a, man kam khat kam nih gen nop a neih kha ka leh, hong ding leh hoih di. Gen ding zong ka thei lawmlawm khol kei a, hileh zong kipahpihhuai ka sa mahmah. Kou hi ka neu a kipan ana kithuah tou nilouh ka na hihna uah, tuni tan a kithuah toutou ka na hi ua, kipahhuai ka sa mahmah. Kou bel kim kei mahleh uh, amau nupa kim lai a, tuni tan in a kou innsung bang hong enkaitu pen ahi ua, chik ma peuh in. Ka pi uh leh ka pu dam lai in a amau nupa mah ka suan pen uh ahi a. Tuni tan a, a tate, a tapate leh a tanute ahi zongin, a moute ahi zongin, a fel thei mahmah ua. Khut leh khe a ka zat uh ahi a. A nipi pen bel a poi den a, tuni tan in a suan theihlouh in a om a. Himahleh amaute a sik leh tang in a ding uh zou mahmah ua, kipahhuai ka sa mahmah a. Tuni tan dam khawm di hiai chih bang ka muh chiang kipahhuai ka sa. Gen ding tampi om mahleh, ka gen ding zong a masa pen hong nunung kha ding a, a nunung pen zong a masa kha ding ahi diam chih ka thei khol kei a, hileh zong amau hi ta nih leh thum bang nei in, tuni tanin amau dampih lai a tate, a tute mel mu a om mang uh ahih ziakin kipahpihhuai ka sa mahmah hi chi a. Kipahpih ing e chi in a, bangmah in zong ka panpih zou kei a. Himahleh, ka kipahpihna amau zong hong theisiam uh hen la, maban hun ah zong hun hong pai tou zel dingte ah zong hong ensawi tuan kei le uh chih ka ut a. Tuin bel kou innkuan hi ka kim mahmah kei ua. Ka tapa lah khualzin in a om a, kei leh ka tanu khat toh ka hoh zou lel ua. Ka tute khat leh nih toh hoh ning chi leng lah sikul kai ngen ahi ua, ka hoh thei kei ua. Ka tute nih leh thum bang ka ompih sam a. Himahleh, hiai bang hun a hohpih theih ding dan a om kei ua. Kou tun a ka tanu a neu pen toh, a neu pen tung a nu toh ka hoh zou lel ua. Kou innsung lam pang a bel pasal hi ka tawm mahmah ua. Himahleh ka tute nih leh thum toh ka om ua. Tuni tanin a i lam khawm lai lel in ka na om ua. Tapa leh ka mou hi Shillong a om ua. Amaute tuin damlou kawmkawm in a om ahi ua. Himahleh Pathian huhna toh hong dam tou zel ding uh chih ka lamen a, ka kipak veve a. Tuni in hiai bang hun zang khawm thei di hiai a, mi zahte i pai khawm ziak un Pathian kiangah kipahthu a masa in ka gen a. Buaina tuamtuamte kim a pam a om mahleh, tuni tan a, hiai tan a hun hong tawl, hun hoih hun manphate i zat khawm theih ziak un Toupa ma kipahthu ka gen a. Ahi zongin, i din chiang a bang dong piang di chih bel i thei tuan kei a, himahleh i dam tou zel uleh hun hoih hun phate zangin Pathian in hong ompih hen la, i tan chiat uah Toupan a thak thakin hong vualzawl leh chih ka deih ahi. Kipahhuai ka sa mahmah. Deih teng, ngaih teng, kaikhawm nuam lehang leh, i khosak in hon zil pha lou ziakin a, hiai teng kia neng i hi a, kipahhuai ka sa pen mai chi, hiai teng a ka taten program a bawl uh, kei leng ka theih louh pi ka khon a gel uh. Hiaite mang in a na hong til chiak un kipak mah ka ngaih teng leng, kuamah leng kigel kim lou ahi manin a, bang teng hileh a tua om teng bek in a, din chiang i zoh chiang in a, an ne kim chiang di manin a, ut teng gen phot lai leng aw, chi bang ngaihdan ka nei a, kipahhuai ka sa. Noute chibai kon gak toh, khak lou toh, china ka ma keimah Pi Boi, Pi Boi, Bol ka hih manin a, kon ni kha lou tam, piang mai ziakin, hampha ka sa, kipahhuai ka sa. Ka khut kon ni, Pathian in a hon vualzawl hen la. Gen ding ka hau lut lai leh hon gen leng la, non non chim ta phial lua ka chi sia. A poimoh ka sak tengteng dan thu kon gen himhim dia. Kei chanchin gen ni hi, ka chanchin mah leh gen dek bang ka ni, nei huai ka nei a. Bang ni leh, tuni a hiai tan a ka tate tungah ding kipahhuaina pi tak in a ka gen. Ahi. Kou nupa hi ge huchia. Amau a dinga, ka tate a dinga kipahhuaina takna om mah tel lou ka hih lai un thupi hon bawl uh ka sa. A kipak pen mah. Hi committee a del china thukhawm a nei zel ua. Bang gen uh diam, kei la ka bil ngong zaw mah lai. Ka mit bang leh mial lai, tua bang leh a mi tengteng tuan mi. Hiai, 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 chia. Hon kawk leh chi leu chin kawk leh thei ngel lou chu. Maimah ka hi a, poi ka sa. Ka u ka naute lak khong leh va kawm ning a chi leng leh. Ka kham, ka khe pai a, pai ding a, pai buai lou na. Huaiziakin a, ka tate'n a thupi hon bawl lua ua. Ka tan na ten kum bangzah kum ahia. A hon chi ka tua, ka ten kum maw. Ka ten lou tu. Kum 60 kum ahi ka chi ua. Huai in a, lai na, lai ka hon bawl ua. Tua bang leh a program bawl bang leh. Sim aw chi leh, chi leh sim thei nei nawn lou. Poi ka sa mahmah, ka poina hi, kon gen lai, lai chik tai. Poi ka kisa mahmah. Thil ka gen dek chiangin a, ka gen ding teng in a, ka gen ding teng. Hon la, hon thai mangsak vek a. Poi mahmah pen mah in a om a. Khawk hi. Natna tuam khat in a hon buah zelzel ziakin bang pen hiam chih leh theilou. A nat leh nei, a nat leh na lua chia thuak lou mong ding ka ni het kei a. Hileleng ka pau dek chiang a, nou pau bang kei ben un gen dua leh chi leu chin ka gen dek ta mang maw. Lam a lamdang sa ka hi. Ei thu lamdanna thu zong kon gen dia. Huchibang in a gen ni thei ning lou khat ka hi a. Huchi kal in a na chia, hiai na i chia, na gen dun gen uh chi leu la thei tuan lou. In a ka om a. Ka mil bang, ka mil bang leng, ka mil bang leng hak, hak khom. Ka bil bang leng ngong lai. Om a, hilele. Lamdang takin a, ka khosap tuam ua, lupi pawl in a, khatvei, nakpi takin a, thumna hon nei ua. Ka nak hong vak mong, hong vak mok in, a thum nop mah. A gen uh, a gen uh ka thei, ka za, ka thei a. Ama tu theilou. Gen leu leh bang a gen uh theilou. Huchiin a hong vak, hong vak sia ua. A huchi leh, huai a kipan a, awl awl in a hong pau pau in a, na pau ka za thei a. Pau khiak ka thei a. Mak ka sa mahmah mai a. Lamdang petmah ka sa hi. Ka chanchin bang leh gen dingin, chin tu gen ding tu hahau. Hilele. Sut dia ka chak chak ka. Huai in a hon subual a. Huaite hi, huai mahmah hi chi ka gen nop khat hi ai. Thupi ka sa. Pathian hehpihna, Pathian vualzawlna, Pathian kipahna, ka tunga a na sa mahmah in ka thei a. Huai teng hi, banah, Pathian lam ah, Pathian kia hi muanna leh kipahna. Ka lungsim ah Pathian a bel a om gige a. Huchiin a, ka gen sek nuam bangteng hileh, ka neu deuh lai, i chih leh ka neu lai in a, kum 14 kum leh thum, li, kite lou. Ka kum lai in leh, ka neu chik lai in a, ka pa'n amah bang leh, nu neilou ka hih manin a, a lungleng mahmah mai kei leng, ko thuakpih gige a. Huchi lai in a, ka pa'n a la a sak gige tuh, Zingin ni a tum a, chi a bang e. Hiam khat la a sa zel a. Huai kha ka lungsim a thei kei in chin. Biakin a va sak dia la sak theilou in ka om. Huai akipan ka lungsim a la bang, ahihkeileh Pathian phawkna nakpi takin ka nei a. Huchi lai in ka kipak mahmah mai a. Saptuam, Ngalzang saptuam ahi, saptuam kina la nou chi kiam. Amah in a, Pathian in a hon itna hi ka lungtang a om gige, ka lungsim a gige ahihmanin a, huai lai in a ka pa la sak hi ka lungtang a, ka ngaihtuahna ah a om gige a. Huchiin a, Pathian hehna, Pathian itna ka tung a om ahi ding a. Huchiin a, biakin kai gina la om lou, ka biakin bang uh la gina lou. A ut chiang a bawngte'n dailenna mun leh ihmutna na zang ua. Huchi lai in a, Pathian in ka lungsim ah hon len luak ziakin a, bawl thak poimoh sa, bawl sa lua in a, Ngalzang, sa dai, ka ga lua. Dai. Ha? Suangdai. Suangdaite saptuam ah kigawm khawm lai a. Huai sa in, huaite sam in a, ka chial a, ka biakin hon bawlpih un ka chih leh, hong hoh zenzen khiukheu a. Chi'n a biakin phel in a, biakin siteng laksia in a, biakin ka bawl ua. Chi'n biakin hon bawlpih ua. Huchia kipan a, kisa in a. Huchia kipan ka bawl zoh nung in a, saptuam upa lam nawnlou, mi a taktak leng ling omlou in a om ahi a. Ken leng la sak in, biakin kai in, a gen ding tam om ngel lou ahihmanin a, kei kia phial ka hihmanin a, chia la khong sa mah leng leng kei kia va pawt khia in a, inn pua Pathian thu ka gen theih dandan ka gen a. Ka gen tua ba gen leh, hon gen leh na nuihzak huai pi ka thugente bang. Naihuai. Naihuai. Nuihzak huai pipi. Thu Bible a chim na hilou. Ka ut gam teng gen. Ut dandan gen a gen mongmong na ka om. Huchiin a Pathian a ka lungtang a na hon sem gige ding a. Huai hi tampi hon gen mawk leng la saupi hi le chin a, tam kha na hon hiai teng hi hon gen ni. Bang teng hi le. Saptuam a, ka te saptuam a ka omna khosakna, biakin hong bawl a hi. Huchi nung in a, huai nung lam in a, chia la sawt kan, mun tuamtuam a kon sem di bel, kon gen di bel. Pathian ka lungtang a na hon sem in ahi ding a. Mun tuamtuam a. Ngalzang apan Behiang a. Behiang akipan hiai a Malveng a. Malveng akipan lampi tung a. Lampi sak. Lampi nu. Lamka nuai. Lamka nuai nung a ka om kha. Huai akipan a pai khe tou in a. Hiai Ngalzang a hiai a. Khang a mun a. Huai tengteng a Pathian gam nasepna chidan in a. Ngalzang a ka zoh chiang in a Lamka. Huai Malveng a. Malveng a Pathian hihtheih dandan a om in a, huaite'n a hon telsak ua. Nang leng na om ding ahi, kou saptuam a na om ding ahi. Den chiang a chi maw mang bang tua la chin a inntek di leh a inntek dang omlou, na omlou ahihman a, kou saptuam mah nong bel dia chi a, amau saptuam bel dia. Saptuam a ka om in a, saptuam na ka va om leh biakin bawl in a hon telsak nawn ua, ka va tel kha. Tuin a Malveng a ven na vai tu leh, huai a lampi a na pai uh na dak suk uleh, EFC maw. Huai biakin te bawl a ka va tel kha. Huai ban Lamka nuai a ka om lai leng, huchi mah bang in a, Pathian nasepna dan a sem in a ka bang. Huchi te sem in a, huai zoh ka zoh in a, hiai Lamka tung a ka om khan nawn a, huai a leng Pathian vualzawlna tangkai ding a Pathian na biakin sem mai in a, ka na sem kha, ka na tel kha nawn a. Huai teng ka hon zoh, teng a gam teng ka hon tel zoh nung in a leng Pathian vualzawlna toh pai toh na ka om a. Pathian in a hon kem lou napi in kei thudim kei leng leh amah thupi tak in a hon tawi pah ta ngai ka chi a ka kipak mah. Huaiziakin tua ka buainate, ka mangbatnate tengteng mang leng Pathian in a hon ompih, hon kithuahpih gige hi chi ka gen nuam man a ka gen ahi. Bangteng hileh Pathian in a huhna, Pathian ompihna hi ka om man a. Tua hiai ka natna hi lamdang ka sa, natna. Ka natna, a natna om hetlou. A om, ka om. Set toh ka lam ka sa. Pathian huhna leh Pathian ompihna. Tua hiai khang a biakin bawl ding chih huai a, a gam lei ding ahi, i bawl ding ahi, hon chi ua. Huai leng ka pan theih dandan ka pang, nem nung sam a. Huchi lai in a, a lamdang ka sa, nou leh lamdang na sa, kei lamdang ka sak tu. Hiai toh ka biakin mun uh hi gen den leng zumhuai bang zen hiam a. Huai lui, dap lak, i khonawi, i gamnawi, gam, i man a. Huai a hi. Huai ten gen, a note chiang a hon gen zaw. Hon gen nuam maw. Huai ten ka gen, ka inn chanchin ka gen khawm nuam nai. Huchi lai a, hiai biakin mawl nakpi taka ka na pan te leh, huai akipan chi ka gen nuam ziak ahi. Huai ziak a diam, dawi khopi ahi a chi ua. Ken a chi na. Huai ka pan a, huai akipan in a, a biakin bawl a kong kisak kua mun a, thum vei tak a na lua chih lai hilou. Hiai hon sukha ahi chih lam lou. Nih vei tak ka kipai vei, ka kipai nai kik maw. A huai chih nung leng, ka gamtatna lam teng ah, hiai ka tate inn ding kibawl hen a chia kibawl a, thum vei tak pai lia, chin a, ka se go, ka kipuk a. Huaiziak a, a na ahi chia, na lua ahi chia, na i tuam lou na. Lung a chia kipai, chin ka hong gawp a. Huchi lai leng, ka omna mun tuamtuam ah ka kipai nak sik a. A diau chi lamdang ka sa mahmah. Tu chiang zaw, huai a mun leh min chi leu leng, ken ka chi kei a. Huaiziakin, huai, hiai gam pen hi dawi gam te'n a pel ta uh, a taipih ta uh chih lungsim a ngaihtuahna a hong lut a. Huchiin a, tuni tan dang in ka bil bang hong ngong, ka mit bang, ka nak, hima ka bil bang, chi gawp a, ka om zet tawk a. Poisa a sa ka sa. Huan a, huchi lai in leng, hiai ah, ka innkuanpihte bang nangawn leng, a min hon gen uh chi chia leh, oi maw, ka chi ta mang ni ding. Gen theilou. Ka innkuanpihte nangawn mangngilh. Huchiin ka khosa, ka Bible bang sim theilou, la leh sim theilou, la leh tutan ka hi chiin ka khosa, oi ka sa mahmah hi. Chi, hiai teng ka gen nop. Ni chia, hiai. Mahleh, Pathian hehna, Pathian itna, Toupa hehna ahi ding a. Si ding a mansa in ka om a. Si thei, si di dan a. Huai phet in a, ka Bible te ka it mahmah chi'n a, Bible la thak hong tun takin. Chi thum mang ka lei a. Huaite ka Bible te ka it luat ziakin a. Ka tate kiang a kuate'n Bible nei kei ua, hiai lei lak a muat mai din pa mai ka sa in, ka mansa in a, ka tate ziak a, ka tate kiang a, ka Bible teng mah leng, ka hawm khe leh ka pai vek a. Bible bang leh tu leng ka nei lawmlawm nawn kei a. Hileleng, Bible chu tampi ka nei a. Bible tuamtuam simte a leh ka nei a. Huan a, simte te a leng ka nei a, Tedim a leng ka nei a, ei a leng ka nei a, chia Bible chu ka nei vek a. Huai tengteng bang na ngawl leng, et sawm ken ka nei kei a, muh theih ka nei, muh leh ka nei nawn kei a, poisa pen mah. Ahi, huaiziakin Pathian in a, hiai a om zel, Pathian in a hon ompih ahi, Pathian in a hehpihna leh Pathian itna ka tunga om tuh thupi tua hi chih lou ngal gen ding ka thei kei. Bangteng hileh, hiai, tua hi pi program hi ka taten ka theihlouh kalin program khong a bawl ua. Hiai, ahi, hi chu kei sim gen tak lou, sim tak lou, bangmah pa ta khoi na ting leng kam tuan lui ka chih lai in leng thupi ka sa mahmah mai a, ka tate pahtawina ding bang ka nei dia, ta numei li a om a, pasal li guk ka nei a, nihten a a neu lai un a hon veisan ua. Pathian vualzawlna, Pathian itna, huaite lou a gen ding tam theilou ka chih leh leng, ka taten thupi a sa mahmah huai dia, bangmah na gen di pen uh. Tu bang leh, ken kon gen aw, ken kon gen aw, a chi ding om leh uh. A leh a gen tuak na di thei tuan leng theilou. Kei leng, ken leng huchibang a sut ding, gen ding, ken leng ka thei chian nawn lou phial ding na ka om lai ding. Hiai bang program neihna, ankuang bang leh hon lui di dan a a om ua. Kipahhuai ka sa mahmah tuni'n, hiai teng nong tel ua, a pu Zalan, Zalian, Zala, Pastor pa, bang leng, hiai tel, hiai program hong tel khat a ka na gingta hetlou ka chi napi in a, ama a program a tel kha dua ma tel kha. Hong tel, ken a ka kipak lou mahmah. Huan a, ka sanggamte, bang leh thupi sa, ken leng thupi ka sa lam na ka sa, ka tute, ka tate, ka naute, a Pa Thang bang, leh a Pa Lian bang, leh sanggamte hong tel, ka kipahhuai ka sa, hiai bang hoih gen ning pen, ka chi cha gen ning pen vel, hiai pen vel theilou ding ka sak lai. Gen ning om napi in a, va gen leng ka, gen leng, sau leh dan dun lai zan a sau lou dan ka chi a. Huaiziakin gen lou theilou in a, ka thei tampi sa ka tam a. Ka tate tung a ka kipak mahmah mai a, numeite bang, te bang a kipak siausiau, siau a, i mahmah. Huan a, ka tate pasalte li dam, a dam lai ua kipahhuai ka sa. Huaite lak a amaute leng Ka tate, numeite bang leh lungkhamna, tahna tuak bang a om ua. Hiaite'n a hon khasiasak mahmah mai a, poi ka sa, bangte leh. Amau a ding a hih theih ding nei tuan lou. Amaute pahtawi ning e chi in a, bangteng kisan thil leh i theihlouhna a om. Tulaitak bang in a, ka sum neihte damdawi in ka gai a. Bangmah sum nei nawn lou. Omna khosa. Hileh ka tate hatna ziakin ka tate'n hat takin a hon bawl a, lamdang ka sa, kipahhuai ka sa pen mai chih ka gen nuam a. Huaiziakin Toupa hehpihna toh maban paitou zel ding, paitou zel ding. Thei a, ana hiai gam, hiai gam ka lei lai in a, hiai san a ka teng ahi leh leh. Hiai ban ah ka tate li hi a, chidam lai chiang un a chin amaute gam ka va zon chiang la, zon huchiban ka mu kei ua. Hiai ah hi, mun neilou, Paulian a om a, Thangzakal a om a, huan a, amau gel mun leh mun, inn mun neilou nam ziak un poi ka sa a, amaute'n tunung chiang a hiai om maw, hawm theih, hawm maw in a, kimawl leh amau gel a ding leng, hiai gam hi tunung chiang in a ka bawl ua, amaute gel hiai mun a, mun leh mual neilou a, khosak maw dan omlou leh chianchin, amau gel te hi, amau gel leng gam a nei ua, ka neihsun om teng ua, hoih khol kei leh leng, bangteng hileh, hiai mun a hi, amau gel leng, a neih hun hun a duai hun hun a bawl leh ung chi hi hiai san gam a. Hiai gam a ka teng bilbial mai leh ung chi hi ka ngaihdan a. A gam ka zonsak leh ka tung lai in a, nei ni chia ka neisak leh. A nei mun a mu zou kei a. Tel tan la. Tu bang in la, damdawi in ka gai mai mah. Poi ka sa mahmah. Amau gel a ding leng, hiai san tak, hawm theih hawm maw, tawm ta leh neu ta leh, hoih ta leh hoih ta kei leh leng, a deih maw hun ua, bawl ding na hiai mun a, bawl hi sawm ding. Hiai tua, i omna mun pen, neu kha kikhin phei hen la, huai mun amau leng. A khang a khat, hiai sak a. Hiai mun a pen hi deih huai ka sa hi chi ka gen leh tuni a, ka u ka naute leng theihpih ding a, kuapeuh leng theihpih ding a, ka gen leh nop ding hi. Pathian hehpihna toh bangteng ka nasepnate, ka omnate ah Pathian in vualzawlna hon ompih a, hon kituahpih a, hon taisan lou a, hon nusia lou hial ahi chih ka theih ziakin a, ka sa. Ka gen ding, ka gen nop, ka gen ding, ka gen chiangin a, ka gen khit chiangin a, ka gen ma in a, ka gen mekhet chiangin a, ka gen nopte, ka gen ding teng, ka lungsang a, ka ngaihtuahna a mang mawk sek tou ka. Huai la ka sa, ei chi, ka hon ka gen nop ka hi tai. Huan a, hiai lak ah, a unaupa Kham. Bang ai? Tualthang. Tualthang ni le, nin chia ka ten lai, kei sang na gen se lun ka ni. Aman leng huai ka sa. Ka tenpihte bang le, i le ngai ting le na mang biu, sim tai na mai maw. Poi mahmah, unaupa Tualthang le. Hun a om lai le, hun gen le, deuh ka sa. Ka gen ni tampi om napi la, ka lungsim ah mang, bang teng le a teng. Kong khawl dia, hiai ban ah, a gen nuam dangte leng gen na, ni sang lai. Tu ma deuh in a, kei hiai program di sialna i chi diam a, dingpi ka ma kipan in ka na sa. Huchi dan a le, hoih, kipahpihhuai na e, kipahhuai na e ka chi a. Inntek pa, inntek pu hi gen di chi ni hang. Neu a kipan a, nupi te pau le hiai tan khak a kipan a, amah makai ki ahi a. Salam a din, ka pa le ahi a, ka u le ahi a. Salam a din, ka pa taktak ahi a, ka chi a. Biakna khong bang le, ama, dena ama gen mah bang in a, amah pawl di le om khol lou. Amah khanzual bangzah hiam chu om in ni le le ua chin. Biakna lam na ngaihsak kha khol lou ahih chiang a, amah kia a dak khen tu le hi, a mipi le hi. Huchia kou naupang ngei dikdik deuh makai ahi a. Huchiin a amah makaihna toh biaknate bang zat theih dandan na kizang in a. Le ka pi din dong uh. Amah makaihna mah ahi a. Tirawl bang ka hong hih tak chiang un a, la bang hong zilpih a. Solfa le koi a zilna di aw chih le ka thei kei a. A zilna di mun le ka thei khol kei a. Aman le la hiai i hong hi la hi chih a gen khol kei a. Dina solfa koi a na thei a ka chih le, aman le a theihna mun a gen thei kei a. Hichia thei mai di ka hi, a chi a. La bang leng zilpih a. La ka zil chiang a thumna nei di. Tawp chiang a thumna nei di chi'n a, a banban in hong sei zel a. Khenkhat a ut lou in a, tawp hun ma deuh khong a kong lam a na tai khia ua. Ka na tai khia ua. Kei bang lou chi'n ka tai khe kha ngei a. Ka huchih chiang un le, heh het lou. Hong tai het lou. In a, mai ka tai tak in a, hong makai tou a. Khenkhat hi le, huchi bang a i om chiang a hong hehsan tong sal gom gom, kha moh khol lou di hi a ka chih chiang a. Thupi ka sa, tu bang a ka ngaihtuah tuah chiang a, inntek pu hi ka ngaina sa na, ka phawk sa na. Neu a kipan a, ka na thei a kipan in a, a heh lam le ka thei nai kei a. A heh mel, a heh mai le ka mu kei a. Huai chiang a, mi toh kinau, mi toh kisual uh chih le ka za het kei a. Thupi ka sa. A zia ta tung a le huchi din ka gingta a. mi thupi khat ahi, ka chi a. Biakna zung kik nawn leng, biakna lam a huchi amah zung lut a, amah heu a, Ngalzang khua Christian kiding khe tou ahi a. Huchi tuk a a pan mah bang in a, Pathian in a, a mangngilh kei a, a taisan kei a. Natna haksa pi, thupi, lianpipi bang tuak mahleh, Pathian in a, a ompih a, damna te pe zel a, ama kiang a kipahthu gen thei ding in a, damna te a pia a, huai ban ah khansauna te a pia a. A nupa un a kiten uh kum 60 chinna, nikum lam in a lawm a, tuin 64 chinna ahi nawn a. Ka chihte in a thupi ka sa a, Pathian in a, a vualzawlna hichi kal leh hi nawn khol dia hia, chih bang ka ngaihtuah hial a. Kipahhuai ka sa mahmah, ka kipahpih mahmah hi. Tua hiai a, a program a kipan a kei a ka na sinsiak tuh, Pathian muang leh Pathian ging thou himahleng, Pathian muanhuai ahi. Amah belte, amah muangte Pathian in a, mawk koih lou ahi, ompihna ahi chih hi, ka na muhkhiak dan leh, ka na sinsiak dan ahi a. Kipahhuai ka sa pen a, gen di tampi om dia. Himahleh, i hun bang leh saupi om lai ahihman in a, tam kong gen kei dia. Inntekte nupa kum 64 chinna lawm thei a, damnate mu a, Pathian in amate uh pia, tuni a lawm thei ahih chiang in a, i kipahpih ua, mailam ah leh Pathian in damnate pia hen la, innsung chidamna, ahihkeileh tunglam vualzawlna leh leilam vualzawlna te dong hen la, a dam kum uh hong sotsak hen la, kiten kum, kum 70 tan bang lawm thei ding in a, Pathian in a, amau pi leh chih hi ka deihsak thu ka lan ahi, ka kipak e, hiai teng kong gen di. Ken kong gen dia, mi he tin nong pai ua. Ka kipak pen mah hi. Ka pat. Ka hi lai ka. Bang lo ya, di na na bang te kim le, kim de. Bang ai? Kim lem de. Chia ka phak di ya. 78 kum in kha. Phai a. Ka pu Zam in doctor a zil lai a. Di nong gen kha zual a. Huai a na, a dam thei kei mahmah, ka nu bel dam thei ka sa pen mah, huai la. Neu te kei dok. Meitei pau leh thei hetlou, bangmah thei mahmah lou, ka hai lou mahmah. A lutna bang leh theilou di chia om hi khawng in. Huai lai in a ki-at a. Ahihleh a ki-at nin kha i bang ahi. Amah in kha i a lup lai in kha tuibu ka duh lua a. Tu nong ngol thei vang lak a Pathian a hoih dan. Huai lai a duh lua in chin ka tuibu puak uh la bei. Ahihleh, khatvei tu, i tuibuk bei ta in chin na nu nong khap thei leh hoih di a maw chin. Ka mitkha in a buk tep dan bang ka mu a. Neu la neu mahmah lai. Lele, aman lupna tung a tuibuk muammuam a nei di, bang ahi, Pu Song. Pu Song mai leh Pu Thon. Tuan Song. Tuan Song te na om ka hia, huai Pi Ning te kha, ka zang a hou ahia, huai dan. I, ahihleh, huai na tuibuk kha, duh lua i chang a, i Pi Ning kiang a, Pi Ning in kha, i maw, i zan a om ei ve, ana te pi naw ki, kou ka va zin di ua, in na ngak kawm in chin chin, ahihleh, Pu Pau, chini buang mun a te kha, i, amau tangval lai hi ua, amau omlou kal a buk ka na tep a. I huai kikhawm hong tawp chiang a, mei teng ka sukmit leh thokang in hong puak kei zaw mai chin. A huai lim hia lim lou thei khang, en dek ngeilou chiang a. Kham gawp thokang kei chin kei la kong khosik toh ka pa hong ki-at, hong ki-at chiang ka pu Zam leh ka pa Zam huan a tuat tu lai a. Ahihleh amau hong chin, huai chi mai ni, min lou mai ni, Son Gou Kham upa toh, Son Gou Kham upa nong ompih a. He, Gou Khian pa in hong ompih in chin, hong ompih chiang a, ken bel a huai pen bel mudah sim kei ta, naupang chih tak mudah sim kei chiang a. Ahihleh, ka pa Zam chin, hia van na na ngak inla, i hong sap ngeingei leh na pai hetlou dia chin chin. Pu Thon hong pai kha ngei, hong sam kha ngei, hong sam ngei chia, kei bel ka ut kei chi chia ta. I Pu Thon hong suah toh kituak in chin Pu Thon nui vel vula. I bang gen a chin chin. Thei khang ka ut kei. Inn nuai la pai ding chi ven ka chia. Naupang chih tak naupang pen mah. Amah la dam theilou lai lum tung a chia vom ni ne pin chin. Chang om. Ken tu tan chini Pathian in a, Pathian hoih dan. Huai, hiai tan hong dampih ding leh ka gingta het kei a. Huai chiang a hi phai bang ka hoh mun mahmah ua. Tua, hiai a, bang chi gen dia. Huai TB chih khong, hiai damdawi na, khosik a hong om in chin, ka nu'n hong sam a, ka va pai leh, ana lum gim ve mah. Tung na ngai siam mai ua. Ka khasiatna. Na lum gim ve chin. Ahihleh, pa leh ma pai chih khong. A gen chiang a. A gen chiang a. Pai ngei ua ulian. Bang leh tel kha, ulian gari hong hek sak a, ha. Pai chiang a, ahihleh, huai a, ken kol, chang ken kol tou tou in, ka pi tu, chin a hong gim mahmah. A pi niang toh. Giak. Tuzan zaw giak dah pan ni maw chin ka pai ua, ka pai chiang a. Zan kal ko. Ana si da o ti te ka ngaihtuah ua. Ka pai kawmkawm. Ka khitui ka naptui toh ka pai ua. Chin, amau lah saupi i kim ka un chin. I omna kibang lou chih tak ahi a. Amau hiai lam suah lam man o, ken tum lam man o, chin ka pai suan ve la, niu lam ka tan nung. Chin a. Houpih di la, chi ka ut kei a. Zin kuang vak chiang a, a dam lai di maw, bang tu pi da lou chi chi a. Ka nu bel dam theilou a kichi na, dam thei ka sa mahmah vanglak a Pathian huhna toh. Chi nang na kol tou ni ni tua. Na kol tou ni ni tua. Amau kha, amau ka pa thu, ka pa mahmah bang thumna tuh lohching ka hi di ua, chi ni ka hong thumsak chiang ka dam, a damlou, thumna nga ka kam chiang leh ka pa kiang a, pa thumna ka deih e, thum ka chih chiang hong thumsak a, hong hoh tou diangdiang zel a, kou Bungmual a ka om ua ni leh la. Hong thumsak zel a. Tua la, hoh thei zou nawnlou, thumna bang ka deih chiang in a, ka hoh zou nawn kei a, ka sanggamte, ka sanggamte, numei teng. Hi na pasal teng hi leh, amau ka ngen sia a, kei tu vak zou nawn khollou chi ni mai in, tu leh ta bang i neih toh in, i mou bang i neih chiang a, i tate bang leh, i tute, i tate bang sikul kai bang om toh, i nupi chih tak ka pawt zou nawn kei a, amau ka ngen sia a, amau a tanchin a hoihlouhna om leh leh, bang hiam ahi hia leh hong hilh mai un aw chi chauh in ka thak chiang leh chi dan ka gen a. Ka vang ta, ka sam a, ka pasal bang inn a hong omlouh san nung chu, bang a, di bang in leh kuamah. Kei kia mah ka kawi tai lou lou, numei pasal, numei pasal in ka tuah a, ka chin haksa ka tuak mahmah a, chih ding te. Ka gen nawn. Kou lawi chu mi kah neh pawl ka hi ua. Kah di kia tu vaihawm ka hi ua. Hilele, a kap thei pawl, a nui thei pawl, a zokal bawl thei pawl bang ka om ngai hi. A kipahhuai mahmah a, mi ka chial teng bang uh hong hoh kim di sak leh hong hoh kim mahmah lou ei bang, a ninna kigil lou mahmah. Mi hong tam khak leh chin buh bel bang sot sot mai hi chi dandan. Hi ka hi ua mi i tawm lou mahmah, khota zah zong kipha lou lai zong ah. Hong paite tengteng kiang ah kipahthu kong gen masa hi. Ka pa hichia ngom tou liliat pen kha kipahhuai lua in chin ka unau teng un, kipahthu i gen di, Pathian lou ngal i pelh di omlou, Pathian kiang lou ngal a, Pathian kiang a kipahthu i tut lou ngal, i gen theih, i hih theih omlou i chiang in a, chin a, kikaikhawm in. Thupi ka sak mahmah chu, mi a langkhat lam a mi moute bang mou ka nei kei ua. Ka chihna ziak chu, kou hih di ka chih uleh ka moute'n zong i chi hetlou hi, lamdang ka sa. I lah hong chi kei ua, hong zui diamdiam ua ka naute, hi'n ka ute hitaleh a kipahhuai a, amaute tungah zong kipahthu kong gen a. Huan a, hiai program ka gel un a, a buh ding, a meh ding, a buh ding bang leh, kaikhawm zou lou khak di bang lau sim kawmkawm a ka om lai un, ka u Lian in kha a antang di, ken a nek di kong si di a chi zenzen a kipak lua, va la pah ua bang chi zenzen in, kikawl tuah vengvung in, va la ua, va la ua bang chi zenzen in, kei bang a pai khe zou lou penpen ban, lawmte ba sawl a sawl. Hichi'n ka om ua. Huai ban ah, hiai tua kong gen nop tak pen chu, ka pa hong damlouh hong kipat tung in a, zingkal khat kha, siamnu in a, U Lun, hong pai tou inla, i pa nang hong phong di, a chi a. Eleh, ka pai tou kawmkawm in kei hong phong dia chih muk leh, ka lungsim gamla pia hong om a, ka ute, ka naute teng ka ban phone a, kei bel mi kawl hat mahmah hi lel veng in maw. Mi gen, ka ute, ka naute nong gen leh call center hong chi zenzen un. Ka balance di bang hong thunsak pawl om zenzen ei ve. Hong bang khat ka ute ka naute ka kaikhawm a. Ahihleh tua a hichi'n ka en ua, hihtheih omlou. Lily in kha, hi kei ute, hichi dan in i om leh hitheilou di, damdawi in pawt di a chi a. Ahihleh a sum dia pai di, koi tak a mai di, chi leuleu. A sum ding zonna di lah omlou, taina di lah omlou, ama pension na lah lut nailou deuh. Ahihleh tua kawmkal ah ka Pa Thang in kha, na poimoh zahzah uh hong la un a chi a. Ka Pa Thang tungah zong kipahthu ka gen lou mahmah uh ahi. Huai banah damdawi in a hong lut a. Damdawi in ka lut ua, kei bang chu chi mai ni ka khianat ziakin damdawi in tang zoulou chihte bawl kei ve, thepthup a maw. Damdawi in a ka lut ua, ahihleh nitak a zaw a giak dia zaw kuan sam ing, nang na khe na pi hong pai sek aw a chi ua, ahihleh chin ka kik nawn a. Damdawi in a tawlkhat ka om ua, Biakkim Paulian tanu mu. Ka Biakkim uh kha, ka upmoh sangin a fel mahmah, a pu a duat mahmah, a mittui a nulsak a, a bil khem a lakkhiatsak a, a nap khem a lakkhiatsak a, a pu a duat mahmah, duat chih takin a duat keuhkeuh a. Ei don ngailou, Biakkim in don na ve, kichi mah. A zun a ek, naupang khenkhat hileh, a pu ek bang leh kih di hi napi in chin, kih lou, sia. A zun a suah chiang a, aman a zun suah di bangchi thei ei diam. Ei ban kithei teuh lou. A zun suah di lam bang leh a diaper khen hun bang thei. A pu'n, a pu kha houpih theilou a om. Kam khat leh pau lou ahi a. A zun suah ding, a ek suah ding bang leh a thei lua a, Biakkim bang leh tuni'n om leh ka deih lou mahmah. Tutung chu, bangteng hileh kipahthu genna in a, i unau tengin i kim di ka chi ua, i lam kha Chennai a om. Nong pai theih leh i pa, i hichi ta nong pi tou Pathian lou ngal i belh diam lou, Pathian kiang a kipahthu i gen ding, hong pai in ka chi ua. Lam kha a thei lua na tam khol kei kha di ua, ka papi Thawnzathang u lian pa tam ahi, Thawnzathang Thangzalam ahi. Huai banah, tu kum a dingin chi phot ni, ka unau teng un ka kim dimdiam vang lak ua ka kipak lou mahmah ua. Kum nawn chiang bangin leh bawl zou nawn lou maithei, hih zou nawn lou maithei. Neihsa kinei kuamah omlou, loh nei kuamah ki omlou. Kiloh tawm geigei khong mah hi chia, khosa ka hi ua. Tuni a hong paikhawmte, an lim kei leh leh, lim taka nong nekpih di uh, huai banah ka tawpna di pen in ngaihlu nom hia? Ngaihlu nom leh, la khat hong saksak hen la, huai pen kei tawpna hi dingin maw. Hong pai la. Kon deih hun tawi chih la kon sa di. tawi siam tun leh zua aw chi. Sim leitung a mi bang piang teng, tun leh zua min se lou om dia. Tuang lam ka si khel chiangin bawn, tun leh zua aw mal bang kou ve. Tun leh zua ngai khua hon tuan a, von kha lou sung bang hon khual na. An bang itna pian dang lua sang, ang lai tawi siam tun leh zua aw chi. Sim leitung a mi bang piang teng, tun leh zua min se lou om dia. Tuang lam ka si khel chiangin bawn, tun leh zua aw mal bang kou ve. Tun leh zua ngai khua hon tuan a, von kha lou sung bang hon khual na. An bang itna pian dang lua sang, ang lai tawi siam tun leh zua aw chi. Hiai kha i Paulian nu, Phalnu tanu, i behpa uh Samuel tanu ahi chih kong gen thakthak di. A gen siam lua hi khol kei leng leh keyboard neu khat bek gen ut huai a. Sun pha chi dia, nitaklam pha chi dia, na vek un chibai. Tuni'n a kipahhuai pen mah Pathian in a hiai tan hong pia, Pathian hoihna ziak hi kei leh. Tuni'n kou bang, kou innkuan, kou unau chi di hinte. Mite dan a i loh leh kam nei leh hilou. Nek tawm zong, ak bang a nek tawm zong, mu masang ne masa chihte pawl hi ung a hi leh leh, khatveivei bang unau kituak hetlou bang napi in a, hichi dan deuh a thil ka sawm khawm chiang bang i chi hetlou in, kizui nainai in ka om vang lak ua, huai mahmah leh kipahhuai mahmah a. I tutung bang leh nikum lak vel in a, i hi khin ta chih dan deuh khawng in a lungsim a om a hi leh, hi khin ta chih tu tan a i Pathian in tuni chiang tan a damna hong pia, i nu leh i pa bang, hiai tan nu leh pa kiphalou chih mahmah tak zong hi mah inteh. Kei bang in phalou hi pah, ka nu te'n kum 64 tan a nupa ua dam khawm, kei ka pasal toh dam khawm nawnlou. Hiai bang a leh i nu leh i pa i phak louhna hi pah. Pathian in a, himahleh, damna hong pia in a tuni chiang dong in a, ka pa bang a natna te gen kei leh leh ka u te'n a gen khin a, a natna te gen lou chih kawm in a, i neu khat hong gen leng. Huai a, i dam dia ka gintak hetlou lai un a, bangchi dan a leh khat a, hichia, i ngaihtuahna bang bei ta mahmah. Himahleh, ei thu ahihlou dan leh, ei bawl theih ahihlou dan thil bangkim. Damna te hong pia a bil bang bing a bing nikum a kihi bang in leh, ngai a ngai a sound ka hi un leh a za tuan kei a, neu chikchik in ka za a chi lai a, ngai a ngai pen mah ka hi ua leh. Huai khop hi leh leh hiai tan a bangchi tan in i bangchi de aw chih lai a, i bangchi dandan a leh khat a Pathian a hoih dan kou bang nimnim. Hiai tantan Pathian in i kou innkuan Amah phat tak le hilou, amah phat zou le hilou. Ka kipahna uh le gen theilou, ka dah uh le gen theilou khop a, i bangmah hilou, a hoihna toh hong tuam in a. Zahlakna di mun a ka um lai un le zahlak neilou in hong omsak a. Pathian ka tung a hoih lou mahmah. Hiai tan, Pathian in bang deihna hong nei a hiai tan a. Damna hong pia a, ka nu ka pa hong damsak lai ahi hiam chih, kei leh ka sanggamte'n phawk pha lai leh uh chih ka deih a. Pathian a hoih dan chiang zaw semsem leh, theichian zaw semsem leh uh ka deih pen mah. A zalou ding, biakin bang kum nih kum thum bang phalou a om nung in a. Tukum chu ka lungsim a ka pa kiang a, Pa, na pai zoh dandan in, mass na va zang dia ka chih leh. Huai chu a va zang kei a, hileh kum thak kum lui a kha ua. A kum lui khang ni un chu ka nu toh na kikai suk ua biakin a va pha a. Saptuam mite leh a hoih petmah ua, upate bangin ana chibai souhsouh in a leh, chibai bang ana buk kia hilou in a, limlak bang ana limlakpih, thumna bang ana neisak pau. Pau siam hial hetlou ai chia pau bialbial hi lele. I chin a, a deihte a gen nop hiai ahi chih ka theisiam lel ua. Chin, a va kikhawm thei a. Tuni, kum thak a pat in tuni tan in a Pathian ni zingkal tan a kikhawm zou a. Hiai mahmah leh Pathian ka tung ua hoih dan, Pathian thupina ka pe semsem ahi. Tuni in a, mi tampi sap ka ut ua, mi tampi leh ka ngai uh, himahleh kou hichibang ka hi ua. A changin zumhuai khong ka sa, khempeuh mi bangin a khempeuh nemnum hiai teuh nau leh, khemkhem chih khong a chi kha di chih bang lungsim a om a. Himahleh kuan zong chi khol din ka gingta kei a, kou kei ngaihtuahna mai chu ahi a. Zum chu zumhuai thou, nek tawm zong, a bang a mu masak ne, mu nunung ne, nunung chihte pawl ka hi ua. Himahleh, tu chiangin tan in leng suan sam in leng zaw ki om sam lou. Hi chiangin a i hi himhim di chih kawm toh. I ban a nikum bangin, ka nau lam bang a om thei kei a, a kha va mahmah, un mahmah tei sam a. Tukum in a, tutung in a kal khat pen mah zang thei, hong om thei ahi a. Hiai a leng pai tou vengveng ahi chiangin a, i neih lou chi lou in a chih kawm leh aman amah bang hong pi pan mahmah man, i sum leh pai bang leh hong hah pan ziakin a amah thupi hi, i ngaihsutna ziakin hiai chiang tung ka hi ua, amah tung a leh kipahthu ka gen a. Ban a hong kik nawn leng, ka nu leh ka pa bang, kou a gamla deuhte bang numei li tak ki om sam ai chia, i moute sese leh ngailou, eimah in hah leng hoih di chih bang hi chin. Chinapi in a kei bang a zui zou lou pen. Himahleh ka u Lun bang thupi mahmah. Ana hah gige a zu na ek chihte hilou in, i pau se lou in a, a zu na ek siak zen zaw ahi kei na. Hilele a ni ka puan. Amau ana sil gige a zingkal te ba singpen a pe doidoi gige. A changin a mi teng bang call a den a i chih bang call center khong ka chi ua ka chiam nuihsan ua. Mi teng call khat veve bang ka heh thau a suak a. Na kam leh kham tel lou, hiai leh khat na phone khit cha khat chi khong ka chi maimai ua. Amah ana thupi lua hi ka ngaihsut sut chiangin a thupi mahmah ka sa, ka u tung a leh kipahthu ka gen a. Amah tung a i kipahhuai, hiai ana hi un aw, hiai ana hi un aw, chih ding a, ka piak ding om hi tuan lou hilele kipahthu ka gen ahi. Tua chiangin a, hiai a hong pai, ka gen masak di napi in a, gen masa kha lou in hiai khong a hiai ka gen siam lou na. U leh nau kia hilou a, u lian bang man thei dia i gintak khel lou, i kisuang la kawmkawm in ka gen lai in u lian i chial di aw chi mawk in. Amau hun hau mahmah lou, hun nei mahmah lou hiam aw. Hileh Pathian in pha sak a lem a sak a ei liak a, a gen di hun, gen thei, bang a, ei a ding a phatuam khong hong gen, bang a ka di, gen poimoh a sak, hong gen thei ding, I a leh hun manpha Pathian in hong piak di a. Huai dan deuh hi kei hichi bialbual, chih in a ulian kisuang lah pipi in i chial himhim aw ka chi mawk ua, ka chia i chial leh amah ana lem thei vang lak a. Kipahhuai pen mah ulian tung a leh kipahthu i ka gen a, ban ah i upa i te U Zam bang. Tua chiang in a hiai i paneute, uliante chu ahi di mawng in koih phot ta lehang. Amau tung a leh kipak lou hi tuan lou, kipak vek hiam pai tengteng tung a leh kipak lou tel. Hiai sang a i tamzaw bang di kisak a leh nak tawm lou mahmah. Chih in a i hichi thugen siam lou mah ban chih kong gen bilbel dia. Hichi ahi a, i ulian bang chu unau et a leh ki en, nidang in a i hong chi mawk leng. Tua mah dinmun sang mahmah leh zong nidang a kizahtak lou lou mahmah, khatvei ka khia pho tong la khia sak bang a, helou mahmah nga talsam leh ka bawh kiau sak in te ka. Lampi a lou kuan ka pai uleh ka khia vot lianpi khat tong tua ulian hong la khia sak leh ka chih leh, na pa nem a nem in hong kaisak nulnul a. Hichia bel dukduk la ke thei mahmah lou. A chih leh, i chi lou deuh in chia zang hu mahmah ta man lau lou ta ka i chia. Ahihleh, chi chiang man, chiang zoi a zoi khat in a kiat kiat a. Ka lau lou mahmah lou, lou. Hichia chi na nung khong tum soi soi na, a lu zang sam khong gai kai. Hichi dan deuh kinel lua. Unau et a en pen mah leh Pu Kham, Khan Kham bang leh pianpih pu dan a kimu ahi a, kou veng a leh pastor in hong sem kha a. Hichi dan deuh hi in a, i huaiziak a zahtakhuai sim leh leh zahtakhuai sa lou a u, i hichia kichial tok ngam ahi. Chi kong gen dia gen siam lou kawmkawm in a. I kipak lou pen mah ka hi uh. I nidang hun dang chiang in mihing in i maban ding i theih lou khiak dan. I mu, nitak a i innkuan kim tak a lum zong zingkal a thou het lou chih bang om thei mah a. Kei kou tungtawn a leng ken thei pah ing a. Hichi hi kawmkal a tu chiang tan a i unau a dam hang a nu leh pa hong dampih lai. Ahih chiang in i kisuk zen mai in i bawl ding chia bawl ka hi ua. A zum chu zum huai ahi. A nei a thil bawl hi lou ka hi uh. Huaiziak in a, a lim hiam, lim lou hiam. Tuanvai ten chu lim a lim diang bawl uh ahi a. Na pai lou dia, hoih tak a tam a tam nong nekpih dia hi. Hiai teng kong gen di gen siam lou sa san dil pai. Kei di maw. Tamai gen. Om ding ua, Jenny pi ka hihna ah, tuni in hiai ka ute 64 tan hong dampih. Innsung hahsatna ziakin i ziat i vei ah si di, sihna kalsuan thumte ka um ua, tuni in pasal sagih lah, giat lah kei ka u nuai a lawinu ka hihna tuni in hun sawt tai chiangin, hiai ka u Chin leh ka u Zam, ka pawl theih um sun, i lamkuan ka naute numei thum ka hong mu a, ka naute toh ka hong batsah ding bau chu ka zopna hi. Aw, kipak ing e. Bible e. Amah lou. Ziak ua gen lou theilou ka kihoih ziakin, i hong ding ka hi zaw a, siam ziak hilou in a, i tuni in a, kipahhuai ka sa petmah a, ka pa hi damlou petmah. Houpih theihlouh khong a om. I va hoh chiang in leng nuam het kei a, i kikhen di chiang bang a leng, khitui naptui toh kikhen ahi chia om. Bangchik chia a vei ta chih ka za di ua aw chia hun ka zat lai un, Pathian in ka thumnate hon dawng a. Hiai tan a hon pi ziakin a masa in Pathian tungah kipahthu ka gen masa hi. Thugen ngei leh ka hihlouh manin ka gen dan a kizom kei leh leh a zop, hon zopsak dan ana siam un lan. Hiai ka pa etkolna tungah hi ka nite uh hi thupi ka sa thei petmah a. I kou a moute etkol di hi napi in. Kou a moute leng hon buaisak hetlou, a diakdiakin kou lun bang thupi ka sa petmah a, a khe vai leh in. A zu a ham thuak a hi phalbi zing leh poisa lou a, zingkal teng a singpi bang ana pia, i huai banah, i damlouhna khat bang hiam etsak di ahihkeileh damdawi lei di om leh, i kintak a kou a moute uh leng subuai hetlou a, Lily bang hichia ana diang pah uh. I amaute tungah hi kipak petmah ka hih manin a, huai banah lam, thil ka hihna peuhpeuh ah a thupi gen a. I amah a pangpi pen a hong pan gige ziak a hiai tan tung ka hihna uah. I a dang teng leng a vek ua kipak ka hi chih kon gen banah, i amau teng lam, lam hong ding hen lan, lian hong pai. I amah kha gamlapi a om ahi a, kipahhuai ka sa, paisan pah di ahi a. Mihing i hih chiang a dam a kimu nawn di hia, kimu nawn lou di hia chih leh theihlouh ahihna ah. I puan khat kon batsak dia. Huai chiah kou lun leh i hoih in hoih kei leh leh puan khat ka bat uh thimhim a, kou lun leh hong ding leh ka tang a, tang, a chih mah bangin a ut chiang phone a, na pa hong sil aw chia. Kou pa chauh lai lou a, nang pai ve leh nang na sil ve ua. Kei pa si ta, nou pa hi hong enkol ua chia. Hi leh leh nang na enkol ua. Ni chia, ka ut dandan a ka chih theih ahi a. Kou te tang a tang. Kou te a sa la khet lou. Leh hon mawk phone phone nawn lou di man a ka sak. Ni chia sil suk leh. Nu na khoi te kai puan tian hi lou mon. I puan te nei wen sil sak. Ba wai le. Wai ba na Lily hong pai leh ka chia. Nang bel a kikou kou deuh nei chia bon na sak kha leh ka chia. I, na, huai Chingte nupa pai la, pu puan khat hong silsak ve lan. Hong kisak sung la. Hiai, Biakkim in a pi leh a pu a piak. Biakkim in hon khak. Hi kon piak hi ve. Chia bangmah leh gen thei khol lou chia om ni net khat ka hi uh, ka gen teng uh, ka hih teng uh kipahna na hi mai hi. Koi a e. Koi ke. Ya, ka tanu nun puan non silsak leh. Amah kha a pau, i, Namdang deuh ei chiangin a namdang deuh puan mah silhsak leh. A nam puan uh mah silhsak leh. Mi leh thei deuh khak leh. A nih toh ki unau kha kei dui ve. Kou mi thutak gen leh siam leh ka om kei, chiam nuih lam khong i tel ka siam zong tak mah hi ai chiam nin ne. Kia kihai thu tuah chih di hia. Ka kihou theilou bang lak uh chiang ua la kihansan lomlom in. Hileh leh zing chiang khong ai chia. Kihou thei suk nawn pahte ka hi ua. I mo ka hihna a u leh nau, nu leh pate tunga ka hih di dawl ka hih khak louh. Ka moupite tunga ka hih khak louh, ka tu ka tate uh tunga ka hih khak louhte, ka hih khelhna tengteng. Nu leh pa tung hi'n, u leh nau tung hitaleh, kuapeuhmah in i Pathian in hon ngaihdam bangin nou leng na vek un ka hih khelh tengteng hon ngaidam le uchin chih hiai teng ka hun zohna hi. Ka kipak hi. Gen chu kipahthu gen thouthou ding, huai va ding thouthou ding. Ni gen, gen. Pasal damzak khong mah leh chun gen thou hi a. Numei lamte kha a hong fel mahmah ua. Inntek hun hiai tan dan in a hi ngaihtuah phot dia hileh leh. A tawntung amau hun ahi a. Amau program bawl va zang dia kuan hi ziakin a. Tuni a a uap tu a hon chialte un kha ei program va zat chih dan omlou ei chiang a. A ut dandan hon zat dui mai. Huaiziakin a den cha poimoh sak uleh hon zang lai di un gingta a. Unau teng la pawl, unau la pawl ngai khe leng hoih di ve aw. Amau kisau hi aw. Special number unau teng chih mai se nei chiang a. Microphone hiai leh om e. Min music toh tua lai a kou chu bang hiam khong ken kikep. A zil leh zil khawm mulmal khol lou hi leh leh, Toupa Siam chih pen sang mah in leh thupi mahmah e. Unau a i chala sakhawm thei chih khawng kha hampha mahmah na hi uh. Na thei kei na ua na nu bang leh hong ding ahi na unau a. Kipahhuai mahmah saupi zou a. Tuna, interactive program ua pai om lailai in a, ei lam bang leh tan hon guan ua. Gen nop neite, hih nop neite, mipi lam apan. Chia hia huai pan hi ni leh. Khat kuan ve pa geu. Min gen khin nai leh khat kuan thang geu geu. Kei kong ding zual ding a, tuni a hichibang hun zang thei dia Toupa'n damnate a piak ziakin, Toupa tungah kipahthu i gen masa hi. Kei kong dinna ziak ahihleh, kei kha, ka pa min khua, Zamgoutan, Khonkhoazang Zamgoutan chi ka hi a, hiai toh kitonton in tuni a mi tampite'n hichibang kiten kum 64 bang mu nuam in galdon mahleh uh leh, tampi takte'n hichibang hunte zang theilou in chin kipaisiatsan mahleh uh. Sihna hanmual chite'n a liam mahleh uh tuni a, amau ka pate nupa in a hichibang hunte a zat khawm theih ziak un Toupa tungah kipahthu i gen hi henla. Hiai banah tamlou khat kon gen zual dia, siam kei leng leh. Hiai ka nu leh ka pa kha mi nunnem petmah, lungduai petmah hi ua, kum 2 hiai ka om kha a, aw nem petmah, aw khauh himhim ka za kha kei a. A tate, ama tate ka chi mai ding a, a tate leh a tute toh khentuamna himhim hon nei kei a. Ama sunga piang mahmah bang in hong en a, huai ka ngaihtuah tuah chiangin kha, ama min phuah ka hih ziak a daw ka chi a. I chih tak a nin maimah uh ahi. I va hoh khak chiang a leng, hiai ka nu bang i pai tum tantan un in chin, hong en tum vungvung, huai lam suk tan hong kha tou, hong kha suk zel in chin. Ei i tum dek chia pai ta dawi chih chiang bang a, amah bang ana ding lailai in chin. I chi khop a, hong awlmoh petmah hi a. Tuni in amaute sawtpi hon dampih uh henla, Toupa'n nu leh pa chi thei dingin a sawtpi bangtan hiam, taksa hatlou sasa himahleh hong dampih lai le uh chih ka thumna uh ahi. Tuin ka lawmnu'n pah henla, kou leh puandum khat kon baksak zual uh diang a, huai chu kou hun zohna ding ahi. Hello. Tuni'n hiai kong dinna hi kua hiam chih hong theilou zong na tam di ua. Masan kong kigen masa dia. Hiai inntek pa, kou unau lak a ka pen ahi a. Kou unau numei khat leh pasal nga ka hi ua, kei a lai ka pen ka hi a. Amah hi tuni'n hampha ka sa, a tate zong hampha, amah zong hampha. Huai banah tuni'n a, hiai hong hoh tengteng, hong uap tengteng, tungah kipahthu ken ka gen a, a diakin a conductor pu leh director MEBC bang vualzawlna thugen a hiai hong tuk a kipahhuai diakdiak a. Amau innsung ah nopbawlna neih chiang in a, pastor ahihkeileh EBC sunga hihna neite'n a, a huap kha nak ua vang nei mahmah uh ka sa. Ka u hi a damlouh lai a hichia tua ding khia thu hong gen thei ding ka gingta kei a. Hong si mahmah diam ka chi a, ka va hoh a, ka lung a kham pen a. Thumna ka neihsak a, Pathian kiangah, Toupa, kou unau laka tulpi khat ahi a, amah damlouhna hong nei leh kou unaute'n ka suan ding omlou chiang a, kum khat kum nih bek hong damsak lai chi'n thumna ka va neihsak zel a. Hiai teng mah Pathian muanna lungsim tak a neih ziak a hichiang a hong om thei in, keimah mimal a ka ngaihsun a. Ahih chih bangin a, amah hi cross a pai hangsan chia, seutete'n a primary subject khong, middle subject khong a na gelh tel a ko tel thei dia ka gintak. Ngalzang ka tel a neu a kipan a, Pathian na sem a kipan tou den ding den, naupang heutu a pang, naupang heutu a i zoh khit chiang a, BYF tuailai heutu a pang lai. A ban ah upa a pang lai, tuailai heutu a i lai in a, Pathian nasepna lunglut lou zen a, ka upa pau Pu Mithang toh biakin sung a kiding te'n hong kilai dek mawk ua. Hizah a hangsan tak a Pathian thu a na pang ahi a, a chih ziak in tuni in a, a tu a tate'n a pahtawina ngah pha hi chih ka upa tung gen a, vualzawlna a tang pha lai ding a. A tute'n hizah a pahtawi a, nekna bawlpih a, council nite'n pia ua, la sak thei lai chih chiang a, hampha mahmah, Pathian thupina tang hen na chih gige ding ka vaikhak e. Kipahhuai a, inntekpa, inntekpu, Pa Zam bangin leng a utdan takin a gen thei hi lele. A gen theihna di i phal ahi a. Hi lele man le gintak khel in a hon gen thei a, kipahhuai sa mahmah hi. Zan tak thugen ka ngaih leh gen nop genna hun hi ven maw. Kum 93 a phak in a, khualgam ah saptuam khat in a Billy Graham a chial ua, a chi a. Kei ding ngap lou. Chih leh nong om a, nong om nak leh hong lum lup sai lele, a chi ua chi a. A va tun leh tut chu tu zou, ding zou lou. Amah kha kum 94 a si ahi a, kum 93 a phak kum ahi a. Ka lak ua nong om himhim leh ka lung uh kim di. Nang min a hun zatna di program ana bawl ka hi uh, chi ua. Ticket a thon ua huchiin a va leng lut uh. A lak ua va tu thei. Suit hoih tak a silhsak ua. Huan a gen nop nei dia hi chih ziak un a mic a piak ua leh, tuni a non piak uh hi, ka kipak mahmah. Address ka omna ka suan hun chiangin a, hankuang sunga a hon koih chiang un hiai na hon sut piak uh ka keng di, chih a gen a chi ua. Ka kivuipih ding ahi, a chi a chi ua. Tuni'n a nei laite laka inntekte, tu leh tate'n hih hoih kon sa mahmah. Kisik khelh lou ding na hi uh. A tung ua, a chi tung na zut uh hiam, na lawn uh hiam, a talkhuang na dapsak uh hiam te kia hilou in. Tuni a hichibang a hunpi na zat uh hi, na sawm theih nawn hetlou uh hun hong om ding ahih ziakin a, enhuai kon sa mahmah hi. I nu i pate kiten kum bangzah pha si, hon sihsan uh ahia. Kum bangzah khosa khawm man uh ahia, nuam in nuam ta kei leh, chih leh theilou. Tu leh ta khovel a kidim dia hi. Kipahthu genna chang leh theilou tampi ki om. Huaiziakin a, na thilhih un hi gen nei ka sa mahmah a, hampha uh. Nou leng na hampha ua, huan a nu leh pa leng hampha uh i sa mahmah a. A huchih dungzui in a, hon omlouhsan nung chiang un, ka kampau khelh bang ahi dia aw, a zak dah vilvel di ua, amau chu chillum toh valval uh dia. Ihmut mohpih uh leh hi maithei, en kitheihpih lou. Huchia hanmual a i vui liam tampi om di uh. Huchi ding om hetlou a, ka hon vualzawl, hong dam sawt inla, nuam hon sa in chi'n, i tunga lukhu, khut hon koih hon vualzawl ngutngut thei khol kei leu leh, hiai tawng a ei tunga lungkim mahmah chih a lungtang tawng ua, a hon koihna pen uh toh khakhia hihna leh chu kipahhuai dia. Huchi leng hi khiang hi khol lou. Thuak a thuak zoh ziak ua, a tau hihna ziak khong a hon paisan ahih khak uh hi. Lauhuai ka sa mahmah mai a. Tua bang hon hamsiat zen kei leu leh, a lungkimna ding uh ahih khak uh tampi om thei di hia, chih in a om a. Kipahhuai sa. Thupi lua, niamchik panin hiai tan hon tun, nang vang hi e Toupa ka kipak. Lamet phak lou dongin hon pi Toupa. Nang vang hi e Toupa ka kipak. Nang vang hi e hiai chiang ka tun thei. chiang. Lian in sang e, sim thu na lel zo lou e. Toupa thupina tang e. Kipahthugenna, Pa N Chin Thang, sai. Program nong zat buching pi ua ka kipak. A poimoh dam leh ka sanggamte nong gen leh. Ken kon gen dia, thugen ngei leh ka hi kei a, ka gen khempeuh kipak ka hi chih non na sansak ua. Tuni'n hichibang a, denin leh kong ding kha tuan kei a, hichibang program hong om theihna dingin a, i gensa mah bangin a, ka sanggamte uh, ka ute uh hi'n, ka naute uh hitaleh, sum leh pai hileh zong, tha leh zung hitaleh zong, bangmah sit hetlou a amau, kou bangmah hi kei leng leh amaute nungthoapna ziak a hitan tung thei ka hihman un amaute tung ah leh kipahthu ka gen masa hi. Huai banah hiai program kou sawm mawk leng leh, nou chia hun kong piakte uh hitaleh, mipi ngaina taka kong chialte uh hitaleh, kuamah pai kei le uchin program buching lou di, lohching lou di ahihna ah tuni'n hichibang a kong chialte uh, pastorte hi'n, upate hileh, hiai a ka ute, ka paneute hitaleh, a kuapeuh leh program a seh bangbang hong kim thei kei mahleh uh, a tamzaw teng kim ahihman un a, amaute tung ah leh kipahthu ka gen ahi. Kipahthu gen ahihna kawmkawm a den a leh kon ding kha kei in a, ka nu leh ka pa bang leh tua ka ma gen tengin ka ute ka naute na gen mah bangin a, sawtpi hichia lupna tung a ka om himahleh uh tuni chiang tan dong damnate Pathian in a sisang photsak nawn bang tukin ka ngai ua, tukum bang biakin tan bang hong tung zou ua, hichibang a damna ding piak ziak un leh Pathian tung ah leh amaute ziakin leh kipahthu a thakin ka gen ahi. Tuni'n u pen, inntek pen himahleng, i gensa bangin ka nu leh ka pa kep ngai, khoi ngai ahih lai in leh ka na chin het kei a. Huai zoh i nekzonna bang leh a tuamtuam ahihna, kou nekzonnate bang khovang ma a kuan khia, khomial nung a tung chih khong ka hihna uah, hichibang a ka om i leh leh kei zahla khet lou a ka sanggamte un hoihtak a ana kem uh, na kepsak uh ahihman in a, ka sanggamte tung leh Pathian tung ah leh a thakthakin kipahthu ka gen hi leh. Huai zoh inntek ka hihna dawlna ah kam hoih kam kha in leh kuamah leh kon na houpih kha khol kei di ua, kou nupa hi ka ching mahmah kei ua, i et mai in leh non thei di ua, ka hih di zawng uh ka hih khak lou uh, ka gen di zawng uh ka gen khak lou uh, na tung a gen dia kilawm lou, ka gen khak uh om leh leh, tuni'n Pathian min in u leh naute hitaleh, hong leng late hitaleh, a kuapeuh in na ngaihdamna uh ka hon ngen ahi. Hiai, huai banah tuni'n i chih takin nek leh tak ka na bawl ua, a om kha tengteng in ne lou a kuaman non paisan hetlou di uh. Huai banah a mun a mual bang leh in kichep lua in om lou ahih chiangin kongte in bang kizang, in kongte leh, nukimte leh om kha di ua mah sa kei le uh leh. Amau a nina buak teng, amau in a va kizang ahihna, amau tung ah leh kipahthu ka gen hi la. Huai zoh gen khak lou om di ua. Ka gen khak lou tengteng leh kipak lua ua hi chih non na ngaihsak mai ua hi tan ka gen hi. Kei chu ka min om kha khol kei na hi leh. A ban a thual di khong om zek ka sak zek khong behlap lai zek dia, khong ka ngen nai mai dia. A diakin a ka gen nop tenten khat leh nih om ziak a kong din zual ahi a. A diakin tua hong gen mawk leng, i pastor pa bang kha, kou sabdan da dik chet a sam di leng, pu ka chih di hi napi in, kei bang a naupa Biaklian toh kipawl den ka hih leh, aman a sabdan a na sam suk, U Lian, U Lian ngin ka chi mai mah, tuni tan a U Lian ka chih lai hi a, khek thei nailou. Ahihleh, a huai ta leh leng, tutung a i sabdan bang leh, chia, mi khenkhat bang hileh, huai phone a ki phone maimai khong chi, om mai thei. Hileh leh huai chilou a, a gal a kipan amah, Mizoram zuan a gari a tai lai, ken Lamka phone amah, lampi a pai. Huchia kidawk maimah ka hi ua. A huai bang leh, bangmah gen hetlou a, i ngetnate bang kipahhuai tak a hong, thumang tak a hong zatsak ziakin kipahthu ka gen diakdiak a. A huai kawmkawm in a, thupi kei leng, ei lamte'n chu chin dak bawm khong i kipe mawk ua hi ven, Tuibuang lamte lak a i va program va zat leh, maicham a chi ua, amau kuang khat hong dawh deidai ua, huchiin a koih sek ua. Huai dante kibawl theilou huai chiang a ei lakin. A huai pen kha thupi kei leh leng, mi thei a tham het kei leh leng, bangzah hiam hong sangsak himhim leh kipahthu genna kawm chihna. Huai chiang in a, tuni a thil omdan khat, Zokim toh, hiai a, Lulun, Vungailun, amau gel lasa kikhel dik chih lai a, Zokim kha exam ding nei kha guih zenzen. Chih chiang hoh thei talou. Huchih chiang a, a hih leh chi'n, a theih, ta theihlouh toh, ban a ban zilsak gawp Vungailun. Hiai teng na zil di, hiai teng na zil di chi ban piak gawp in. Tua, Papa la phuah kichi pen bang leh aman a theih khak ngei hetlou. A YouTube a na en nop uleh Toupa hong pai ding chih. Kei channel a om ding a. Huai Zokim ahi a sa. Ka nau. Huai ka pa Zam tanu ahi a. Huai ka saksak ua hi a, nikum a ka zat lai ua. Huchi ahi ning leng kawmkal ah Vungailun tam saksak luat ziakin kipahhuai ka sa diak ua. Lulun leng la hi nun leu di ka chi hiai. Bangpi zaw kei na a. Huai teng kipahthu genna behlapna hileh. Huai. Program uh hi kichup litlet mahmah mai a, i tengten gel siam moh pua, i zang siam mahmah uh chih di hi. Tamzaw zou ta, hun a nung lam a om in i kingai dia. Pathian phatna la, la tel aman hon pi ka kipak hi chih i maban hi ta mai. Huan a hun khakna leh kuanglatna chih i maban hi ta mai hi. Bang hiam nek vai tua den a inteng nu'n hon gen i thei a, dang gen beh di om hia? Kitheihsak tuak om tuan kei maw? Bang a om tuan di hia? Bang e? An nek inkong a. Inkong a. Lam a lut phei di chih kha i thei chiat dia. Mipi i ding ding a, aman hon pi ka kipak hi chih hun khakna toh, hun kuanglatna Upa N. Velkhanthang kizom di. Aw thu van lungmuanna a dim. Aw thu van lungmuanna a dim. Koi ah om in bangchin hileng. Pathian khut hi kei hon pi zel. phat a a hon pi sia. A kal in dah luanna bang a. A kal in Eden pan. Buaina tuipi tung hi zong leh. Tuipi tung hi zong leh. Pathian khut hi kei hon pi sia. Pathian khut hi kei hon pi sia. Aman hon pi, aman hon pi. Aman hon pi, aman hon pi. A khut hat in kei hon pi hi. Amah zui muanhuai ka hi di. Amah zui muanhuai ka hi di. A khut hat a a hon pi sia. A khut hat a a hon pi sia. Toupa na khut ken ka len dia. Toupa na khut ken ka len. Hun lou leh lungkim in om ning. Ka hih hih a kipak ta ning. Ka Pathian in a hon pi sia. Aman hon pi, aman hon pi. A khut hat in kei hon pi hi. Amah zui muanhuai ka hi di. A khut hat a a hon pi sia. Leitung a ka na a bei chiang. Nang ziak a gal ka zoh chiangin. Sihnate bang lau nawn kei ning. Jordan kan a non pi ziakin. Aman hon pi, aman hon pi. A khut hat in kei hon pi hi. Amah zui muanhuai ka hi di. Amah zui muanhuai ka hi di. A khut hat a a hon pi sia. A khut hat a a hon pi sia. Gen nai leh tuang lan nai nei di. Itna hehpihna dim, ka tunga hoih gige ka Pau Pathian. Tuni'n ka u Thawnkhawzam leh ka u Chinnou a kiten uh kum 64 chinna leh damlou a sihna lim guam tawn a pai lai a hinna hon hawisak a. Hiai tan a Toupa damna hoih na piak a, na vualzawlna ka tan man un leh, tuni a hiai toh kisai a kipahthugenna naute na bawl uh, lunggelte hon sukpiching sak a, hun nuam tak mai, hun manpha tak mai ka pat ua pan tu dakkal tan a hon subuai omlou a, hiai tan non zat zoh sak tang manin, hiai program ziak a ka tunga na hoihna leh na zahngaihna ka muhte uh ziakin thupha Thupina leh phatna, pahtawina hon pia in kipahthu ka hon gen ahi. Pa Pathian, tuni sun hun a ka hon zatna uah, na mittul lahna hiam, na deihna toh kituak lou, gen khak sak khak a om zenzen leh hehpihtakin hon ngaidam in chi'n ka hong thum ahi. Himahleh program zatna nang thupina na tan a, pahtawina na tanna hi dingin, hih dik khak, gen dik khak, sak dik khak omte tengteng, amau hiai innsung a ding leh hong paikhawmte adin na vualzawlna non behlapsak ngen in ka hong thum ahi. Tuni'n naute'n nek leh tak ding a suktuahte uh, hiai hong paikhawmte'n nek ding a mansa om tak ziakin leng, hiai bang vualzawlna hon pia nang na hi a, kipahthu ka hon gen ahi. A ne tengteng a dia sa leh si leh tha leh zung a dia poimohna bangbang na sem dia, ka nek ka dawnte uh na min thupina ding a val a dawn a ne dingin leh, a poimoh leh kulna bang a nung a leng sa leh lungsim a dia, sa lam kia hilou a kha lam a ding tanpha, vualzawlna na hon behlapsak ngen in, hiai tan non pina ziak a kipahthu gen in, tuate tengteng ka Toupa leh Hondampa Nazareth Jesu min kong thum hi. Amen. Sim leitung itna pian dang lua sa, ang lai tawi siam tun leh zua aw chi. Thei bang sena zu bang mom lai, ngaihkhua tua a chi bang hon khoi. Kung tung leng vai thu hon hong a, lungkham mal bang dah he hon ne. Tun leh zuan ngai khua hon tuan a, bon khan lou sul bang hon khual na. An bang itna pian dang lua sa, ang lai tawi siam tun leh zua aw chi. Sim leitung a mi bang piang teng, tun leh zua min sia lou om dia. Tuang lam ka si khel chiangin baw, tun leh zua aw mal bang kou ve. Tun leh zuan ngai khua hon tuan a, bon khan lou sul bang hon khual na. An bang itna pian dang lua sa, ang lai tawi siam tun leh zua aw chi. Na nu mai a te top hiau. Birthday, birthday lawm, birthday lawm. Birthday nu leh kha ngaihna ka om kei. Birthday lawm. Kun bat lou. Kun kuya ma. Nupi, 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 nupi. Nupi. Huai a, huai na nupi ua. Zian en zian bang nuam lou zian. Huai na nupi. Nang birthday na kau na hian. Kei leh kha ka bek hong nu ma noi maw. Pipi batul lo le nem. Ka kua tang ngai lo e. Kua kin ka tang ngai ke tang piau piau. Te, te. Ba a di ke bai de. Oi. Ken kon gen di, ken kon gen di.